ឆ្នាំជូតចូលមកដល់ខែ8ភ្លៀងលោកអ្នកមានលៀបប៉ុន្តែលៀបរបស់លោកអ្នកនឹងត្រូវអស់លុយបាទនឹងត្រូវអស់លុយមានលៀបប៉ុន្តែអស់លុយអញ្ចឹងបងប្អូនប្រហែលជាឆ្ងល់ហើយថាហេតុអីបានលោកគ្រូមហាជុំទាយថាអ្នកកើតឆ្នាំជូតចូលមកដល់ខែ6ដល់ខែ8ហ្នឹងត្រូវមានលៀបប៉ុន្តែអស់លុយអញ្ចឹងបងប្អូនប្រហែលជាឆ្ងល់ថាឆ្នាំជូតដើមខែ8ចូលមកមានលៀបប៉ុន្តែត្រូវអស់លុយអញ្ចឹងបងប្អូនឆ្ងល់ហើយអញ្ចឹងលៀបហ្នឹងគឺលៀបទិញរបស់បានទិញរបស់បានហ្នឹងគឺអចលនវត្ថុបានថាដូចជាដីធ្លីដូចជារបស់ផ្ទះសំបែងអីហ្នឹងដែលយើងមិនអាចដើរបានពាក្យថាអចលនៈហ្នឹងបានថាវានៅស្ងៀមអញ្ចឹងយើងដើមខែយើងមានលៀបប៉ុន្តែយើងអស់លុយអញ្ចឹងលៀបហ្នឹងអស់លុយបានន័យថាយើងទិញរបស់បានអញ្ចឹងអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតដើមខែមានលៀបប៉ុន្តែអស់លុយអញ្ចឹងមានលៀបហ្នឹងមិនថាមានលៀបចូលមកប៉ុន្តែអស់លុយហ្នឹងមិនថាត្រូវចំណាយលុយអញ្ចឹងប្រហែលជាយើងនឹងទិញបាននៅរបស់អ្វីមួយចូលអញ្ចឹងការណាទិញរបស់អីមួយចូលគឺយើងអស់លុយការណាយើងអស់លុយយើងទិញរបស់បានប៉ុន្តែរបស់នេះគឺត្រូវបានគេលក់ក្រោមហាងឆេងត្រូវបានគេលក់ក្រោមទីផ្សារបានន័យថាដីមួយកន្លែងហ្នឹងកាលពីមុនគេលក់តម្លៃ50ដុល្លារឥឡូវនេះយើងទៅទិញគេលក់សល់25ដុល្លារអញ្ចឹងខុសពាក់កណ្ដាលអញ្ចឹងយើងទិញហើយយើងទុកយើងបានផលចំណេញអីអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងអ្នកកើតឆ្នាំជូតដើមខែចូលមកដល់គឺយើងមានលៀបប៉ុន្តែយើងអស់លុយអញ្ចឹងបងប្អូនស្ដាប់មកផ្លែទៅមានលៀបហើយអស់លុយមិនទៅគឺបានន័យថាមានលៀបទិញរបស់ចូលបានណាប៉ុន្តែត្រូវចំណាយចាយលុយទៅវិញឬមួយក៏យើងមានលៀបយើងវិនិយោគលើអីមួយទៅយើងបានផលចំណេញហើយយើងបានយកលុយហ្នឹងទៅធ្វើអីមួយទៀតបន្តទៀតដើម្បីជាការ investនៅ business របស់យើងឲ្យកាន់តែល្អឲ្យកាន់តែរីកចម្រើនទៅមុខទៀតអញ្ចឹងសរុបមកវិញអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតដើមខែហ្នឹងគឺមានលៀបប៉ុន្តែអស់លុយបាទអញ្ចឹងចាំមើលថាតើពីស្អីទៅមានលៀបនឹងលៀបស្អីគេហើយហេតុអីបានអស់លុយបងប្អូនណាបាទជូនពរឲ្យល្អជោគជ័យអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតសូម comment លេខ756ហើយ share video លោកគ្រូមហាជុំ3ដងដាក់លេខ756ពណ៌សម្ងាត់គឺពណ៌ស្វាយសម្រាប់រាសីប្រចាំខែរបស់លោកអ្នកពាក់អាវពណ៌ស្វាយដើម្បីអញ្ជើញទៅកាន់ទីណាដើម្បីឲ្យការនិយាយទៅកាន់អ្នកដទៃនោះមានលៀបមានជ័យហើយក៏បានដូចបំងហើយកុំភ្លេចស៊ែរវីដេអូនេះម្នាក់3ដងដាក់លេខ756បាទលោកអ្នកដែលកើតដូចឆ្នាំជូតដដែលបាទពីថ្ងៃទី8ដល់ថ្ងៃទី12លោកអ្នកនឹងមានរឿងឈ្លោះគ្នាជាមួយនឹងគូស្នេហ៍ឬមួយក៏ប្តីប្រពន្ធបាទឬមួយក៏ប្តីប្រពន្ធណាពីថ្ងៃទី8ដល់ថ្ងៃទី12លោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតនឹងមានរឿងឈ្លោះគ្នាបាទនឹងមានរឿងឈ្លោះគ្នាជាមួយនឹងប្តីប្រពន្ធបាទន័យថាលោកអ្នកប្រយ័ត្នប្រយែងបន្តិចពីថ្ងៃទី8ដល់ថ្ងៃទី12លោកអ្នកនឹងមានរឿងឈ្លោះគ្នាអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលមានគូស្នេហ៍សម្រាប់អ្នកដែលមានគូសង្សារឬមួយក៏ប្តីប្រពន្ធអីលោកអ្នកផុយស្រួយមែនតើអញ្ចឹងសូមលោកអ្នកប្រយ័ត្នប្រយែងបន្តិចពីថ្ងៃ8ដល់ថ្ងៃទី12លោកអ្នកនឹងឈ្លោះគ្នាប្តីប្រពន្ធឬមួយក៏គ្រួសារឬមួយក៏សង្សារអីជាដើមអញ្ចឹងត្រូវតែប្រយ័ត្នអត់ធ្មត់ខំមាត់សង្កត់ចិត្តបន្តិចបាទកុំឲ្យមានការឈ្លោះគ្នាអីពីថ្ងៃទី8ដល់ថ្ងៃទី12ឆ្នាំ2024ហ្នឹងដល់ថ្ងៃ8ចូលថ្ងៃ12ចន្លោះ4ថ្ងៃហ្នឹងគឺសូមឲ្យលោកអ្នកមានការអត់ធ្មត់កុំឈ្លោះគ្នាប៉ុន្តែការអត់ធ្មត់ហ្នឹងមិនមែនសំដៅទៅលើអត់ធ្មត់តែចំពោះប្តីប្រពន្ធឬមួយក៏គូស្នេហ៍ទេសូម្បីតែអ្នកចិត្តខាងអ្នកជុំវិញខ្លួនឬមួយក៏អ្នកដែលនៅធ្វើការជាមួយគ្នាឬមួយក៏មេកូនចៅអីក៏ត្រូវមានការអត់ធ្មត់ដែរកុំឲ្យរឿងតូចទៅជារឿងធំដែរហើយអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតដដែលចន្លោះពីថ្ងៃទី20ដល់ថ្ងៃទី24បាទលោកអ្នកកើតឆ្នាំជូតនឹងមានដំណឹងមិនល្អគេថាសាច់ញាតិទទួលមរណភាពបាទសាច់ញាតិទទួលមរណភាពណាបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងតាមជើងលេខគេថាចន្លោះពីថ្ងៃទី20ដល់ថ្ងៃទី24លោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំជូតនឹងមានសាច់ញាតិទទួលមរណភាពហើយការបញ្ជាក់ហ្នឹងគឺគេថាសាច់ញាតិហ្នឹងមិនដឹងថាសាច់ញាតិហ្នឹងចាស់ក្មេងឬមួយក៏ប្រុសស្រីទេប៉ុន្តែគេថានឹងមានការបាត់បង់សមាជិកដោយសារទទួលបានដំណឹងមិនល្អអញ្ចឹងដំណឹងមិនល្អហ្នឹងហើយគឺការដែលត្រូវបាត់បង់សាច់ញាតិបាទប៉ុន្តែយើងគេអត់បញ្ជាក់ទេក្នុងនេះគេអត់បញ្ជាក់ថាសាច់ញាតិចិត្តឬមួយក៏សាច់ញាតិឆ្ងាយទេបាទសាច់ញាតិចិត្តឬមួយក៏សាច់ញាតិឆ្ងាយទៅគេអត់បានបញ្ជាក់ទេគេថាគាត់ដែរ20ថ្ងៃ20ខែ8ដល់ថ្ងៃទី24គឺលោកអ្នកនឹងមានសាច់ញាតិស្លាប់បាទនឹងមានសាច់ញាតិស្លាប់បាទអញ្ចឹងរឿងនេះគឺជារឿងមួយដែលយើងអត់ចង់បានទេម្នាក់ម្នាក់យើងចង់ឲ្យនៅរស់រៀនមានជីវិតតគ្នាទៅប៉ុន្តែយើងមិនចង់បាទមិនចង់ឲ្យគេស្លាប់ទេប៉ុន្តែធ្វើមិនច្បាប់ធម្មជាតិណាបាទច្បាប់ធម្មជាតិច្បាប់ធម្មជាតិហ្នឹងបានន័យថាការចាស់ឈឺស្លាប់វារលត់វាកើតវាអីធម្មតាបាទរលត់ហើយកើតធម្មតាមកវិញអញ្ចឹងលោកអ្នកដែលកើតនៅឆ្នាំជូតហ្នឹងគឺពីថ្ងៃទី20ដល់ថ្ងៃទី24ហ្នឹងគឺនឹងមានសាច់ញាតិទទួលមរណភាពប៉ុន្តែគេអត់ដឹងថាសាច់ញាតិខាងប្តីឬខាងប្រពន្ធឬមួយខាងឪពុកឬមួយខាងម្ដាយឬមួយក៏សាច់ញាតិជិតសាច់ញាតិឆ្ងាយសាច់ថ្លៃសាច់បង្កើតគេអត់និយាយទេគេថានឹងមានអ្នកស្លាប់
và phần tay lương đi nhầm xong phải tì khọc riêng AC nhầm hiền sẵn giá thật tiền trái phần ta riêng miền sạch nhiệt sạp nó nhầm xong tham bạch ở trời thì ở khóc tới bà cũng trời ấy nắp bóng vốn bà cũng ở miền nhạc sạp ấy bố nhạc na của chồng luôn đòi lo nhạc na của chồng luôn bà con đòi chắc đây thấy nó luôn bàn dù đã ở khiến quyền gì chẳng bạch nó ở từ bàn dù phần tay chương lên những cái thang miền nhạc sạp bà hơi trở lo vì ngay tìm hình bắt đầu ngày sáng sắp từ dương nhạc cả trang chút nâng đường biên kê xong lưỡi chẳng mà sân trường biên kê chụp hẹn lưỡi dù hai kê mặt xót tạm trường lý tham nơi nông ngày tìm một hình bắt đầu ngày tìm sáng sắp nâng đường biên kê xong lưỡi nâng đường biên kê xong lưỡi chẳng mình đang tha lúc nhạc ở kê chụp hẹn lưỡi tích đi lưỡi tràn thế hơi có lý kìm bán phía tha vì ngày tìm hình bắt đầu ngày sáng sắp nâng lúc nhạc thời kê xong lưỡi tích đi xong lưỡi trởn thế vận tách quản lý kê phải trả trở lại vì ngày tìm hình bắt đầu ngày sáng sắp khai vậy nâng cứ lúc nét đường biên kê xong lưỡi chẳng chẳng mới ta kê xong lưỡi nó xong là việc mất hai xong phần màn phần tay kia ở phía chạy thả xong mà nó còn để tham biên kê xong lưỡi tại phần đăng tề bà hơi nơi trong khai phần bấy bà nơi trong khai phần bấy bà tha trong khai say hà nó nẹ để cả chạm chút nó có còn đường biên rương muối đại sổ bãi chặt đáy cứ kỳ tha dưỡng bạch rộng bỏ dù hai rộng bỏ khơi là hốt bọc đòn trong khai phần bấy nó nơi ngày phình bắt đầu ngày xàm sập nó có đừng ai đặt rộng rộng bỏ để bạch hơi khơi bình phòng đại bà chẳng kỳ tha bắt rộng bỏ hơi ai khơi bình bà nơi nơi nông ở ngày trong khái bà nơi nông ngày trong khái nó bà này tha nẹt để cá nam chu nó bắt rộng bỏ dù hết ở sân khơm hết sẹp tại đầu khơi bình bà bắt bỏ dù hết sẹp tại đầu pế trong khái nó sẹp tại đầu khơi bình chẳng sông chun bơ ơi bàn sọc sờ bãi hay cặp con hay rau xi nhật bàn thì chạy chung tập học đi chắc nẹt cá nam chu sông lục nẹt không ăn lê sầm ná cứ lê bầm pal ha bầm muối bò sầm ná cứ bò xoài bà chẳng sông chun bơ ở cá tu tiên nơi chung chợ ta đi say bò lục cùm hà chung nơi nông khai phần bảy ní cứ ở trong tới đôi đồng non đại lục nẹt phật na trong bàn hay khai phần bảy ní nẹt các sang chút miên riêng sờ bài chợ chán hay riêng đại ca túc cầu miên chán đại mẹ tha sờ bài hả miên túc ấy nát bà sờ bài cũng miên túc cầu miên ru chiết chỉ vật để không khai bảy ní còn toàn song phật đại đồng nặng cao đại là o phần màn đấy phần tái khởi tham được không ní dương miên riêng đại là o chở trôi máu nơi không chỉ vật bao nhiêu chẳng nhầm xong chun bớt đó nẹt cả xem chun từng ó xuống lục nẹt chun và tiếp từ đằng sau đây sóc sau đây chấm rán hai rosi miền bang cả cọp lục nẹt complete comment lên bấm pal roi hà bầm muối hai xe video lục rùm hà chun bay đón đặt lên bầm pal roi hà sắp bầm bùi bà chun có sóc sáy nhé hai lục nẹt na để trong ban chốt liên sới để comment mà nâng bài comment thế lục nẹt chạp chun thiệt tới lục nẹt dọc chốt liên sới do từ phở phe tới cứ lục nẹt đừng lo mà về nhảy chẳng để xây thẹt để xây đã để xây cho rosi mình ban rosi mình cả cọp lục đây mình đặt thời ca chơi từ miền bang hà ở ca nghệ phứ thời cặp bôn thời chữ các bạn định luôn lúc này ai liên sợi bán cả liên sợi thì cứ dừng liên ở nơi rừng ảo với chủ nhân thằng lái dừng liên ở nơi sạch đây mình lọ thằng lái khỏi bị dừng liên sợi hay cứ dừng bàn cặp có cứ dừng bàn riết chậm rán hay dừng so sai dừng lọ mà mình mẹ luôn bằng đất có prai mà luôn đất hai mẹ để thơ ấy ấy được bàn lọ nát bà chiêu chốt liên sợi prai hay lấy trong hộp sạch cái tới tới thôi đừng lại tới ở nhóm bàn có đam với nhóm thà ro là bỏ để chia là bỏ miệng cô bỏ nhóm ham từ tuần tiến sạch cái phần tay và sân chỉ từ tuần tiến sạch cái hay xa mình chẳng thể liên sợi mà đòn tiệt nát bong bồn nát bà thời liên soi mà đòn tiệt bà cùng cùng liên cùng hộp sạch cài tại sao không nâng bằng đám kêu ham mà nói từ tuần tiền sạch cái kêu ham mình ao từ tuần tiền sạch đá ham mà nói từ tuần tiền sạch thì bàn tay cũng đây từ tuần tiền là nó cứ ở bàn này chẳng bây giờ liên soi hết dẹp tay nhưng mà hộp là bỏ nó cứ về sao là liệp vậy chẳng liên mà đòn tiệt nó hay công từ tuần tiền đấy là bỏ thành ở này riêng mình đây ở liên từ hộp sạch cài đang thế bà cái kia do mình chăm chỉ sạch chỉnh chăm chỉ sạch đây chỉ sờ lá chỉ sạch đây mà trăng trắng thế mình điều kia từ thương mà hộp thế ba cái miếng bảo phê sắt để cái thư mà hôm ta chẳng xong anh nhìn mà đôi xin chết tầm áp hộp nát bà chẳng ô cốt nó mình dễ dụ thế khi em xong tôi tiêu ai lúc nét đài các đại nam chơi với mình mà đón bọn phổ nát bà các đại nam chơi với mình mà đón chẳng lúc nét đại các nam chơi lúc nét không bắn lê xong nán cứ lê phòng bay rồi hạ bấy hay po xong nán cứ po lượng bà lúc nét đại các nam chơi xong lúc nét không bắn lê xong nán cứ lê phòng bay rồi hạ bấy hay po xong nán cứ po lượng đang khai phẩm vậy cho mọi món nhạc để cả trăm chữ nghĩa là rõm smoke smile cho bạn mắt bà miền là rõm smoke smile cho bạn tên nhạc cả trăm chữ nhạc để cả trăm chữ gọi để cho bao khai phẩm vậy liếm cứ miền là rõm smoke smile cứ miền là rõm mua mai cứ miền là rõm cái cả hai của thật thơ ấy ở đôi chật thơ ấy ở đôi chật thơ ấy ở đôi bằng ngón ấy chơi từ miền bành hà viên lệch viên ca thơ ấy ở lò tên nhạc cả trăm chữ cứ thà nông chật nó cứ thà sân chua đấy cứ khoai khoai chớn mua mai chớn cất chớn khoai khoai chư chớn thơ ấy có thơ ấp chớn như vậy thật smoke smile to bằng mỏ to còn thô mà lúc nẹt này cái này nằm chơi nằm đây không khai bởi những cứ tha ôi về tận điện à bà thơ ấy còn đôi chất thơ ấy còn đôi bằng mỏ smoke smile hay miên hướng miên tành hạt hộp chọt xe lôi phong xe càng nghe phong
hay đây có bốn chuột kia phong ấy phong nát nhẹ cả trăm chơi chân thời miền nước một máy na hay bà sân chỉ nhẹ cả trăm chơi nhẹ làm bà trăm chốt lọt đang khai vậy bà khoản tệ à lớn nó ngày ngày nó ngày xa mua giá nhẹ cả trăm chơi nó chọn lọt hồ bà này ôi bà nghe ngay men tên nó không rương không cứu xa nó không nhẹ dù chất chạy tèm mau rô rương chạy tèm mau thơ bạp chạy tèm mau nguồn bánh hát chắc sẽ chôn mặt đó không luôn bỏ dưỡng chân nhẹ cả chân nằm chơi nó cứ bỏ bạc chờn ở miền nẹp dồn chất tí smoke smile chờn nà chân ở những smoke smile nhưng bạch đo thay một bấy để trong thay một bấy mà nẹp hà một chất cơ mình bà chân hóa ná bà chân nẹp cả chân chơi thử ọt một tích đoàn khai nó cứ thấu ôi smoke smile nà bà mình đang xây chơi xây tí bồn bồn nà bà mình bạch chăm chốt đo đoàn khai tới tăng trong khai nâng mong mấy cứ smoke smile mình tên mong bồn bồn nà bà cứ smoke smile khăn mong á nẹp cả chân chơi cứ thấu ôi bà bê tình yên nà khuôn có chư lôi có ọt đây bồn có chư lôi nè chất thang con dây đoàn ấy nâng chân bạn thật tục tôi là hỏi nó liên sợi trên tầng chiều chút liên sợi của kia tới nhà cả năm chơi của dưỡng trong bẹt cả bảo nó cứ trong mặt năm pin bỏ năm pin bọn phải buồn hay cả bị khai một phần là lòng tới nó dưỡng năm chơi nó liên sợi bỏ dưỡng thẹt bọc bạc ập lọ thì vì tình yêu lại chơi nhưng mà mẹ nó đây một con cú sai cái nó cứ làm vì tình yêu bọn à lấy nó chỗ mà bao khai một bấy nó còn đang khai chỗ mắt so sống nó bị khai chắc cứ tha ôi lục bạc hay vì tình yêu hay có cái tục này nè bà lương smoke smile trở nên tên á chân liên sâu chân tết bà năm chớ đang khai miền đường smoke smile miền đường mua món miền đường ảnh nghe anh nháy miền đường thơ ấy có mà lõ đôi chất đôi bầm nòng bà hai châu mặt đo năm chơi từ đáy vì ngày bớt đo ngày thì đọc muối miền liệp miền chảy nhé bà miền liệp châu rồi bàn tay liệp châu nó kia bàn phải chạy thả liệp ấy tết bàn tay còn cái đạ thá vì ngày bớt đo khai đọc muối lục nhẹ để cả ngày năm chơi cứ nâng miền liếp miền chạy trồ bài thả liếp chạy đến đắng thả rộng xì ấy đắng thả thơ ấy mà đắng thả dạng mạch tế bằng tái cứ miền liếp trồ miền liếp trồ hay vì ngày bắt đầu ngay tìm đọc mối nâng miền miền ọc ca này không thạp lạc đô ca nghiệt mày tiệt bài thả ca nghe cả lãnh trang nâng dương thơ về nơi này á về smoke smile kê chẳng này anh phong kê nâng tia phong kê chân yên đi phong kê thơ mạc phong ấy phong thơ ở dương việc bạc tập chật lên trọng thơ chẳng dương miền cũng rốn thả dương thơ thơ mách đọc bay lạc đô ca nghiệt nâng chảnh chẳng tới dương còn miệng ở các này không cặp lập đồ ca nghĩa bà này không vì ngày tới đó ngay tí đọc mùi nè bà vì ngày tới đó ngay tí đọc mùi nữa bà bọn phổ cứ nâng đồ ca nghĩa bà nâng bán đồ ca nghĩa ấy bà hãy có nâng miền liệp miền chạy hồi trộn chẳng tình tâm nâng nâng ca bán đồ ca nghĩa hãy miền liệp miền chạy trộn tiệp chẳng xong ai bọn phổ cũng mùi lúc này để cạc làm cho lời nâng thử thử xong qua với nè bà thì thà bị ngay tìm bớt đó ngay tìm đọc mùi nấng lúc nẹ nâng ban đô ca nghe hai hai nâng miền liệp trồ tiền chẳng ta liệp nó chỉ liệp ấy kế hai đô ca nghe nâng đô ban đôi bóng bóng đài ở chẳng nhầm xong chun bơ ná bóng bóng ná bà xong bài bóng bóng nâng miền liệp miền chênh hai đô ca nghe ban đôi bóng bóng đài ở lúc nẹ ban bóng bạc nà tay bóng bóng ná bà ban bóng bạc nà tay xong ấy ban đôi bóng bóng chẳng tay hai lúc nẹ đại ca nơi nơi chăm chơi tận đáy vì ngày đọc bốn và ngày tìm một thầy bay nát lúc nẹ lụa là bọt bạc cho nẹ bọn bố nát bà chương lý cái than lụa là bọt bạc đấy bà vì ngày đọc bốn và ngày tìm một thầy bay bà vì ngày đọc bốn và ngày tìm một thầy bay lụa là bọt bạc chắc là bọn ấy tới bà vì ngày tìm đọc bốn và ngày tìm thầy bay nó lụa là bọt bạc chắc là bọn ấy tới bà nhóm ấp đăng thà chia là bọn ấy tế bằng tái còn đại bàn chủ nghĩa đẹp lụa nẹ thà vì ngày đọc bốn và ngày tìm một thầy bay lụa nẹ nâng lụa là bọt bạc chắc là bọn để lụa nẹ trong lụa nó cứ ấy kì à lấy dừng xua khuôn anh mới nè cả năm chơi cả ngọt nía dừng trong lúc ấy ở đạt của ngày nhỉ bà dừng trong lúc đây ở đát dừng trong lúc te ở đát dừng trong lúc làm ở đát rồi mới dừng trong trong lúc xây muối ở đạt chẳng trở lại vì ngày đọc muốn là ngày hay bấy cái thai dưới những lúa là bọt đạt này bà dưới những lúa là bọt đạt chẳng xong chung tôi ở lúa là bọt đạt đối bằng đỏ bà xong chung tôi ở lúa là bọt đạt đối bằng non đấy ở đằng thằng lúc ấy đạt cái phần tách đằng thằng lúc đạt vậy chẳng xong chung tôi lúc đặt được bằng nóng bằng vật hà tệ bà hai lúc nhạc để các nơi nằm chơi đỏ đá trong khái bàn này tha thì ngay mà phê bằng muối đo ngay tìm mà phê bốn lúc nhạc phải giặt tiện sống đấy mọt cỏ bà phải giặt tiện sống đây mọt có hỏi trái ta phải giặt tiện sống đây mọt cỏ hay việc ác miền rướng bắt đăng bắt đỏ bà ai miền rướng bắt đăng bắt đỏ nè cái tha ở vì ngay tìm một thầy bằng muối đo ngay tìm một thầy bốn mẹ cả xám chơi nó cứ tới phải giặt miền ở rương đằng phải bà phải giặt miền ở rương đằng phải đòn đấy bà hãy phải giặt bịa sầm đầy chắc à bịa sầm đầy đầy dương để dây nó mới thôi kê bạc cắn hãy ca na đầy kê bạc cắn cứ viên mình chiến tới đó cá
bắt đầu đỏ tiệp chẳng trong khai bà trong khai lục nẹ để cài đây cho nam chứ cứ bị giặt biện xong đây nè bà nghiêm chiên rồi đấy xì chỉnh sẽ chỉnh lên một tờ tiền việc máy cái tháp bị giặt ngốc để xà một hai nẹ để cài nam chứ u thọ này dương chiên một tray đi cá dương chiên nẹt vừa cả dương chiên một tray đi cá dương chiên nẹt thơ cá ưu ti ho tha trong khai kia mình miên ca bị chung bà trong khai kia bị chung á kia bị chung rưu mùi kê bục sở hộp lật tập hoa ca nghe và chạm khai chăng tất lên xe ạp tay dương nâng tên là phải chút dương chanh dục bò dương và chanh dục bò dương đi dây anh chăng tất cứ à dương và chanh dục bò là dương dây nâng hết thơ ở thạ lưu kì mình bình chật thua ở thạ lưu kì bạc cắn chẳng kì chập cầm hồ dương này kì cọp dương tục mùi thà mùi nít cọp chẳng rưu mùi có dương chùm mùi nhẹ chết kháng chùm mùi nhẹ ấy nữa rưu mùi có dương ở Facebook share xe ấy bà đây bà chăng tất vì ai miên rưỡng đọc luôn vì ai miên rưỡng đọc rốt ngày đó tha ôi dương của họ Facebook tới dương sạc xe Việt Nam đây mình cua bà đây mình cua tới vì ai miên rưỡng hay rưỡng rưỡng thông tiết vì ai chuyên tập đó cáp đăng đó play cho bạc tiền hay bà sân chỉ rưỡng đăng đó play cho bạc cứ bà này thác chặn cái tiền bà để bà đăng đó rưỡng play cho bạc mới chặn cái tiền ọt nhà kỳ tì bà ọt nhà kỳ tì chặn cái hay chẳng bây giờ anh tích nhạc ca chạm chơi bà vì ngày tìm một phê và mỗi đó ngày phê muốn gì đúng trong khai nó một co ấy và cách phải dạy phải dạy nhạc cao xam sớm của dương nhạc cao xam sớm một điểm đạt không bà thì kì chạc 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 dạy prai u thô thật đây lấy thư ca chứ kì chạc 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 ai nhạc đi giấy mấy ốc ốc ấy bàn thoát bàn tạc ọc niệm chân xong phải dạy phía xong đây tới bà phải dạy nó hơi hướng hướng cái đây cứ ai nâng miền bà bàn tay mình men tha trời tầm miền ấy bàn tay xong ai miền cá bà phải dạy bằng tịch nhạc đại ca xam sớm ai nhạc cao xam sớm nâng tiết sớm nhạc đàn toàn liên sơ chánh phải nhạc liên sơ chánh đó bà cùng cùng đi thấy thử miền vị thiên đặc cá để không cản bọt lại hiện tại lúc này đi thấy nó cứ dập rồi nam bông phổ nó bà chân sông chung phơ nó ở bàn sọc sờ bài tập ở kia hay miền liệp miền chạy tập ở kia nhẹ để cả năm lớn sông lúc này không mình lệ sầm nắng cứ lệ bằng vậy rồi hạ bấy hơi po sầm nắng cứ po lượng bà po lượng nát bà chân dương và to hoa tiết nhưng sông tu tiết nó lúc này đại ca nơi năm khai lên mà đón bà năm khá ta đi xây bò dương dạng mạch đá nơi không khai bằng bình chân nhẹ để cả năm khá sông chạy đồng lệ nơi lệ sầm nắng bà nơi lên sầm nắng là bọn lúc nẹt để cái nơi nằm khá cứ lên sầm nắng cứ lên của mùa rồi cái pí hay po sầm nắng cứ po cà chúc bà po cà chúc bà po cà chúc lên sầm nắng của mùa rồi cái pí chẳng còn phổ đại ca nơi nằm khá xong không mất lên của mùa rồi cái pí hay xe bị tổn cục bệnh đón đã lên của mùa rồi cái pí bà hơi po sầm nắng po cà chúc bọn phổ nát bà hơi nhẹ để cái nằm khá đi xây bị trăm khai bằng bảy chỗ mọt đó đàm khai bà đàm khai bông phổ thưa ấy muốn phải dắt phải dạy bà phải dắt phải dạy nhé bà sao mày lớn nít cứ và bạn thích sao mày cái hai thao sao mày bạn chạy cặp với chia chưa lươn à sao mày phải chạy cặp với chia chưa lươn nâng hái cứ chia sao mày muối đài thưa ở dương nâng trời liên cao trong phải dắt lúc lần hai ông chân trội mình bèn thưa ấy chắc tay ở thưa bạn là bạn này thế chẳng nhẹ để cả chân tháo và mùi rồi cái pi lên sầm nắng qua sầm nắng qua cả chút đàm khai trôi mọt đó kiểm xong ở lúc nhẹ để cả chân tháo miên cá trong phải dắt bà miền ca phong phải giáp bị bụi trường liếc cái tháng nè anh đang khai của bảy chôn mà bao nước nè anh đang miền ca coach mua bà miền ca coach mua coach kê thì vô đời xa miền kê mua bằng cách đời xa miền kê chẳng lẽ nên tia trên miền nít hơi đời xa kê chẳng thừa bạc dưới dậy rúm tạm phía xa xăm mắn cái tháng phải giáp kê thừa gì phải giáp kê thừa gì nữa nóng đang khai phòng vậy chắc nè đại ca nơi nam khá đang khai của bảy chôn mà nó cứ trời miền ca phong phải giáp bà bây giờ khôi kê chú mua kê thì vua đại dương không sang mau chỉ du cho nam mau hái dẹp tay miền kê mà liệp bó miền kê mà chẳng máy miền kê mà chuyện đi thừa dương khôi kê chú mua bà kê chú mua đại dương không thận xong máu nữa chẳng thể bây giờ phải dạy hay chia pizza nè đây chụp vẽ lôi kê bà con trai nè khá xem khá nó chụp vẽ lôi kê ấy nó cứ thử miền ca prong bây giờ bẩn tê mà mình miền ca prong bây giờ đưa mũi có mình phải cho mốc chụp mua ở vậy để chia ca bật tới hiện tại kịch vậy hãy được nè đừng khôi kê chú mua hay ôi trời ho thanh nè để khá xem khá nó quan chụp vẽ lôi kê quạt chụp vẽ lôi kế bằng tách kê mắc quạt ẩn lược kê tê mắc quạt ẩn vậy chẳng kê ai tới bằng học Facebook đưa mũi có kê bằng bắt đầu lại chẳng tới việc vừa dưới khối kê chụp một kê chụp một đại dương xong mau dú á này chẳng bong bốn thời bị giặt bị dài đưa mũi con dương gì dây ấy tới này không Facebook tới vì mình cả phát bao bao kê anh chẳng tới vì ai vừa dưới nó kê khối mua khối kê thì dú đưa mũi tới kê đến chẳng lại nên tia liệp po anh chẳng tới kê vô rung vô ấy dưới vô tới phòng học chia xa thì là này chẳng tới thời gian mặt kê chẳng cướp sạc mà phiệp chẳng lại chẳng buông nó muốn nó gì dây muốn nó vơ muốn nó cấp cứ trời tay phải giặt phải dạy ở mềm tết phải giặt
vì thuyền về lục về lôi tới vì ai khôi kê chứ khôi kê thì dù chẳng nè càng sang tháng nhầm xong bình chạy hay bình chạy tiết tháng nơi đang khai cùng với chỗ lọt đón lục nè thời tại bình chắc kê chứ mua tịch bà bây giờ kê chứ mua nát bây giờ anh bền tên hơi nè để càng sang tháng vì ngay tìm muốn vào ngay tìm đọc mấy cái tham miên liếp bà miên liếp chỗ hãy cứ ai đọc sài chảnh miền liệp cho hết đọc sài chảnh bằng phổ nát và của thằng nhẹ cả sáng khá những đừng nói nhẹ để cả sáng khá những người xây bọc quất bằng xây chỉ là o của màn tế hai được không thay ở vùng bay ní nhẹ cả sáng khá tua để xây bọc quất trong để xây đại trong khá trong đường vô để không thay vậy chẳng nhẹ cả sáng khá ní vì ngày ti vùng bốn và ngày ti đọc bảy và vì ngày ti vùng bốn và ngày ti đọc bảy lúc nhẹ để cả sáng khá những miền liệp hồ trộn hơi liếp đại hồ trồ nâng máu nè cứ nâng chuối ở dương nâng ác bọc sài chánh nơi vị bắt đại dương còn phóng chuốc bọc tè bà chẳng vì ngay tiên phẩm 4 và ngay tiên đọc bấy 2 phẩm 7 nâng lúc nè đại ca chạm khá là nguyên liếp miên chây hồ trồ chẳng khỏi bị lúc nè miên liếp miên chây hồ trồ hơi à liếp chây đại hồ trồ nơi chẳng ngay 4 và ngay đọc bấy nâng cứ nâng chuối ở dương nâng miên bọc bọc sài nơi ở vấy đại dương ràng xe nở vấy đại dương ràng xe phụ nè ca chạm khá ràng xe trở nên tết nơi không khai vấy chẳng vì ngay tìm muốn bằng ngay thì đọc bấy cứ dương nâng miền liếp hay liếp nâng cứ nâng đọc lại tránh nơi rõ ẩm vấy đài dương còn cũng chưa bảo tiền chẳng bộ phổn trăm ốt mươi mớt thật tá liếp đầy trôn nó sự nghiệp nhạc cả sáng khá là ngày muốn ngày đọc bấy nâng hay vì sẽ lo ngày muốn bằng ngay thì đọc bấy chỉ điệp ấy hay dương bằng đọc sẽ ấy là hay dương bằng đọc sẽ ấy là nạp bộ phổn nát bà hay nhạc để cả sáng khá đọc bài vì ngay tìm một hay muối bằng ngay tìm một hay trắng khai phẩm bầy chạy trên chiếc phí sản nhập nhạc đại miên cú nâng nét đại ọt cú bà nét ọt cú vì ngay tìm một hay muối đo ngay tìm một hay phám lục nét đó cú bà lục nét đó cú bằng tay nét miên cú nâng miên rương thống à chiến tập đo cá lên lạc nè chẳng bóng bố bì em phải chạy hành tích này không chẳng nằm khá nâng nơi nơi chẳng lo vì ngay tìm một hay muối đo ngay tìm một hay phám khai phẩm bầy sản nhập nét miên cú nâng sản nhập nét đại ọt cú bà sự nghiệp nhạc biên cũ nâng sự nghiệp nhạc đại ọt cũ chẳng lúc nhạc đại ca đây năm khá vì ngày mà thầy muối vào ngày tìm một thầy prám rồi dạ về buồn ngay nhạc đại biên cũ cứ lúc nhạc nâng vào châu múc từ nâng ca chút luôn và cái kia thì thật rương mình cua chút luôn có chút luôn rương mình cua cá có cá hỏi mình bên chút luôn thôi mà ra tế cứ chiên tập đó cá bắt bay chạy lời kia hiên chiên tập đó cá lên lẹt kia tiền chẳng nhạc đại ca năm khá cứ chọc vì ngày tìm một thầy muối vào ngày tìm một thầy prám sẽ mẹ nhạc để miền cù hơi xôn lục nhạc miền ca quay bỏ hay hơi bình chắc phải dạy bà kể đồ này ha khả phong tầm biến vào đây và phong khả phong này dọn kia vì chuyên tập đó cả chạy lời kia chuyên tập đó cả lời nghe kia đời xa rương bằng tích bằng tuổi buộc không nó kể thay rương bắt cả trọi phần tay ai vừa ở dương nâng chua kia ai vừa ở dương nâng miền bằng hạ tạc lạng chuyên tập đó cả lời nghe kia chuyên tập đó cả đến dương mình đất mạng bỏ bà ập đất mạng bỏ tế bà mẹ đại ca chăn khá sự nghiệp nét đại miền cùng còn tái nơi khai đọt đá ngay mà thay muối đo ngay mà thay phèm đọt đá sự nghiệp nét đại ọt cù sự nghiệp nét đại ọt cù ban đại thần nét đại nơi xin gõ nét đại nơi cầm móng nét đại nơi cầm lót nét đại buông mái nét đại mềm mại cứ nét đại ọt nước đừng miên phô việt nam ai chuột cù thay mày ai chuột cù thay mấy rồi mới cọt đọt cù chẳng nét ca chăn khá nâng miên rương píp xèn kia chạy sự nghiệp sự nghiệp nét đại miền cũ nâng nét ọt cũ chẳng nét đại ọt cũ nhưng ban dạy hơi tha lục nét nâng miền phố miền sầm nắng cứ ai từ rốt khơi nới bỏ nó không cái đây sầm máy để đi nơi không cái đây số bệnh tận tai nét đại miền cũ hơi cứ phải giặt ai phải cho múc từ nâng ca luôn và cái kia hơi có ai chuyên từ đó ca lên đẹp nét đời đứng còn phải cống tập chẳng nét đại ca sáng khá xong mà miền ca trong phải giặt sự nghiệp nét miền cũ hãy cho luôn ô xa tới tây ó chỉ mui nét đấy đại miền cũ ô nét đại ọt cũ nẹt để miên cứu thời bỏ phe nẹt để nẹt để ắt cứu thời đòn cùng chẳng nẹt để ắt đây thằng lái nẹt để ắt bổn thằng lái nẹt để ắt sang xa thằng lái đây chẳng khá sẵn không tháp vì ngay tim mà phê muối bằng ngay tim mà phê phèm nữa lục nẹt đừng đòn cứu lục nẹt đừng miên cứu hồ trồn màu và trồn màu hay sắp tới cứu để lo là o chẳng tới phần tay cùng xây chưa pe lục nẹt có thời phải nhắc phải dạy này mẹ lục ơi tha lục nẹt thời đòn cứu sẽ ta lúc đây kế à lúc bổn kế à lúc chun pi lia và sái mọi ngày dương dương từ tôi nhớ à nó có biết mình thời này quay bắt tại trường lấy cái thai dương bao cu bật mét phần tay dưới có thừa cam viên bị cháy sạc sát thằng thai mượn thả tay bỏ rõ nít của chị đi pin chất rưu mới có chia bỏ rõ để dân ai phân kẹo quạt bàn tay đi tế luôn nơi chủ mối kia bàn tay đi tế bảo bán tự tuôn cháu sẽ tự thạc bao cu hỏi tại sao anh đây kế sẽ tự bao cu hỏi tại sao anh bảo con kế từ rô rương khai thì chị bộ cô tiết bấy ở kia nâng lên đây ở kia lên bảo con mà dơ dưới là nâng ọt trần trần tình chẳng thử mưa trời bị chàng à thưa mà nút ai miết ổ đông cả tình
thôi mà nước ở miền côn nát thọ mẹ che tay sờ lạnh mẹ che tay đi hết nè bây giờ bây giờ nó bắt đầu là bỏ kế kia nên mà trái cũng nhớ bà à tao đang kế cứ việc chọp mua chọp đo cục chia tao phần mẹ nhung dễ sang khá lắm nè cục kia phần tay của là thay nhung ở kiếp sản phẩm tích năng khá để sao quật thật đo cú chẳng ai quật bây giờ bây giờ nơi không ca chưa rước cú sẽ có việc máy cả tha thừa sờ rước không mà chăn nắm tới muối nằm phần tay bây giờ bỏ phun vô bỏ đây không mà đóng không mà chỉ vật bà mẹ lên kia nâng xíu lên nè lên kia của bạn chạy trop lên kia nó câu lên kia nó khạt lôi của cao lôi trở nè bà khạt pel khạt bể liên nè bà chẳng phải giặt phải giành tịch thấy nhẹ để cao sang khao và đá trôn và đòn trong khai của bấy nhẹ để cao sang khá nừng miên sòng nang ban tranh tới cái đó tệ bà hai cái ban miên sòng nang ban tranh tới cái vật đấy bố tham mà đu dướng nhẹ ban tranh tới qua sổ kê mà nhẹ mẹ nhẹ ọt sòng nang này nhẹ để miên sòng nang hết ban tranh tới cái đó tệ hãy bỏ ọt sòng nang ban tranh tới tệ chẳng đây trong khai của bấy lục nhẹ đừng miên sầm nát ban trên từ cài của tiền chẳng chỉ ảo ca hết sầm nhập nhẹ để cao sang khan nát khác cổng tung tầm miên bổng nón trong từ cổng san trong từ đại lên như đi mũi cổ trong từ luôn nơi ai cài của tiền lúc cứ trong sầm khâm tha lục nhẹ đừng ban trên tới mũi chầm đuối đời xa tái trong thai của bấy tam chương lý thì tha lục nhẹ nứng đừng miên đừng ban trên từ cài của tiền nát bong bong nát bà thời dương tỏ cái dương đăng hết tha châu chợ ta đi xây bao dương lực nông nam pi pon thấy buồn đi chôn mà lo dụng buồn nhẹ để mai chầm đuối nó cứ mình xây chia là o và sai của man thế cứ chu bị bạt tràn vì bạn trả nó bây giờ thì dây chế tu tất cả tham học vì bạn sẽ tất cả vì phổ lục vận tải à vì bạn sẽ tất cả vì phổ lục nên vừa hai tay bạn nhặt là cái miếng nhặt là cái cỏ nhặt là cái bẹp bẹp cái uốn đầy uốn kẹp uốn bị lá hay dương quyền đầy uốn thế cứ nhung sông chỉ biết chung hai dương cũng khó là nhà nào uốn ấy uốn tới nhà nào thơ ấy thơ tới bẹp có bẹp tới bị lá tới sấy có sấy tới hưởng bọc kì bà vận tải dương thời đăng luôn trường thả thơ mấy ở dương miếng bài si cục của anh miếng tẹt nới miếng lôi trái cua sa miếng sọc kẹp miếng cua dương thời thơ mấy cứ cái ở dương liên sợi chỉnh cái ở dương liên sợi chỉnh nắp bom bồn nắp bạn cái ao dương liên sơ chân đất hay chắc bom ôn côn khumui chẳng ó đài cổng phúng tam đan tu sanh để ca lai nến tới từ liên sơ chân chẳng ó kia cả nay dương liên sơ hay lôi để xét có thể mọc bàn mọc vĩnh càng như đây mình lõ có pre mọc lõ mọc vĩnh đây luôn đất của lục đạch này chân sai hà đây một phần ấy có lõ đành chân lục nẹ nam toàn liên sơ chân cứ phải nhập liên sơ chẳng ó kia đó và hay xua tha tại ca liên sơ nó cứ ở vậy kế cứ ca liên chủng rác nơi đường ảo với chủng biên nơi không khuất hơi tụt tuôn mà nơi liệp chơi nơi không dục của bốn để gặp bên mà phải làm chân liên sơ hay cứ cắt cóp liên sơ hay đi chủng rác liên sơ hay cứ chụp chạy chân nẹ tặng ọc nít thời liên sơ chân chỉ chẳng bạch ca liên sơ nó mình dễ bị tam có bốn nó cứ liên on lôi trở này bong bốn đó bà cứ thử tờ rốt bèo rồi về lia thử riêng trong cách bị thi hay thử tờ rốt nẹ đại kê chê đăng nó mọi riêng trong mọi gì chân dương cũng bông đập bạc cũng về tình yêu bên lôi nát chân cứ dương thử tái cù mà hai chung nó chụp nuôi vậy bà chụp nuôi nó chụp nuôi giang mất cứ chụp nuôi nó cứ ban đi thạc nhóm nó nghiệp trong chỉ chốt liên sơi nên chỉ sắp lục nẹ của này vô bọc nhóm vô tư phở vô tư vừa tam ca này non tới cứ lục nẹ đang ban lộ mà mình chẳng chụp lại thạc bị ca bay bàn tay chụp lại bằng tích bắn tuổi chẳng khỏi bị chụp lại thạc bị ca bằng tích bằng tuổi hay lục nẹ đang ban phò mà vĩnh cùi chỉ tí bình chật chẳng dương liên sơi hay dương ban liệp ban chế dương cả cột na trong đăng ca liên sơi chẳng mất lục nẹ chà chốt hết để nhóm của phong lại đang tới cứ lục nẹ đang ban lộ đôi bồng nón đại lục nẹ phong rạch nà hay chẳng xong chun phơi lục nẹ ban sóc ban chụp lại hay rosi nhận ban cả cột tận ở kia cùng click liên sơi tận ở kia năm một bộ nét bạc chẳng nẹ đại ca chăn khá xong lục nẹ thầm ban liệp của mười rồi cài quỹ của liệp của mười rồi cài quỹ cứ chỉ để liệp liệp sầm nát là bỏ lục nẹ bạc thêm xong phải chọc nẹ đại ca chăn năm khá thầm vào con đang tới hãy trong sông bẩn tó tu tiết đo liệt xây lục nẹt để cắt nằm thoát và chăm nơi khai xây hát nằm bị bón mập hay buồn nẹt để cắt nằm thoát sông lục nẹt không mình lấy sầm nắng cứ lấy bẩn buồn rồi đọc làm bấy po sầm nắng cứ po tắt sầm một bà lấy nằm thoát lấy sầm nắng cứ lấy bẩn buồn rồi đọc bấy po sầm nắng cứ po tắt sầm một nát bà chân nẹt để cắt nằm thoát ở liệt xây bỏ on lục nẹt khai làm bấy dừng cây chuốc nơi đường ấy khác sông lục nẹt rồng chăm chăm tam tam tu sản hạ công an tây nà bàn tay chia vào thóm lục nẹt thử thử không ban liệt sầm nắng sẵn cứ liệt làm buồn rồi đọc làm bấy bà thầy po sầm nắng po tắt sầm một nát nẹt để cắt nằm khát đang khai làm bấy chôn mọt đó bà nẹt để cắt nằm khát đang khai làm bấy chôn mọt đó cứ lục nẹt nâng miên tắc chất sầm bái rì rì bà sầm bái rì rì nẹt cắt nằm thóm nát miên tắc chất sầm bái rì rì hái có miên cũng đứt cực mấy hai co ai đọt sai nữa cũng sạc bà đọt sai nữa cũng sạc tặng lại trình bàn chẳng mà đây thang lục nhạc để cả đời chân nằm thoát miên lệ sầm nát của bốn đôi đọc vấy bò sầm nát cứ bò tật sầm bật đàm khai lục nhạc thuộc tại smoke smile lục nhạc thuộc tại miên nữ rương mình lỗ lục nhạc thuộc tại miên rương cách tốc rương của bạn với tình yêu nghe nháy cao đi khai chắc có ngó nữa chỗ mà đó đang khai vòng bảy đi lúc nẹt đừng miên đồng bạc trái lúc nẹt đừng sập bài rí rí lúc nẹt đừng miên ở cái hai thà ở vây đây chia ca để bằng hai nhiều dương ban khơi như ở tất thạc hiệp xem nhé đừng chui ở dương ban chụp chế đừng chui ở dương ban thì chậm rãi này chắc lúc nẹt để cả đây chăn năm thoát
đang khai cứ sợ bài riêng riêng đời xa thì dương đừng miên bằng ngọc xài vì bố tha à vây đại dương cọc công tại chuộc và kia hà vây đại dương rèn xe hà vây đại dương mình chuộc nơi rương đại dương bỏ họp chơi nhá lấy dương ảnh đọc trên bàn ấy nhạc để cả trang thoát nó sợ bài riêng riêng hai con lộ mà bình tài chẳng đừng miên nhạc thì bấy chôn máu chôn mà chùi chẳng nhạc để cả trang thoát đang khai tụ bây chỉ dương nó cao thì khai chắc là lòng tới nó lục bạn bắn bỏ bạn về tình yêu cao tục qua quay về tình nghĩa đó cầm rất là có nói phần tái chôn mặt đó đang thay bằng bấy nên đừng miên mẹ tị bấy đừng miên tê và đá ở phở ở chơi chuối ở dương nước ban sự nghiệp cả nghĩa ở dương nước ban cạc cốt ở dương ban khi chúng ta là dương thừa với trần bà cái lâu là dương sông phân ghê du hói phân ngọt chánh dương bỏ ba chất đau anh ấy kịp bao cái lối nâng ấy ấy chứng dương trẻ kết đó bà xem đây mặt đó dương ban lõ dương ban chục chế dương ban khi chúng ta dương miên bông ngọt sài chấn à vậy đã tốt vì như sạp số là vậy đã sốc cư hôn chôn sự nghiệp lúc nét để các nơi làm khảo ở sàn thọ sông tố nước khảo thọ chơi chọn sàn thọ hay bộ phố nước bà cứ đừng ban lỗ ban chụp chơi đi chậm ban hay bao sai chân ban lục giang tiền ở lục nẹt để cao sàn thọ bà cứ lỗ nó lỗ sọc tiền cái sự bài chân chất ban khai một bảy nẹt cao sàn thọ nó cứ lỗ hay có ban sọc ban chậm ơn chờ trộn máu nơi nóng đuông chỉ vật bỏ lục nẹt bà lục nẹt để cao sàn thọ đọt đá lục nẹt để cao sàn thọ đọt đá thì ngày tì bằng bảy đoàn ngày tì đọt pi lục nẹt cộng đại chay nhé bộ phố nước bà cộng đại chay ấy bị bùa thà trương lên bỏ lục nẹt để cao nơi sàn thọ thì ngày tì bằng bấy đoàn ngày tì đọc bí cứ trong tu lên đuông rìa xây mình nói đại trong ngày trong cái bật cửa bà trong cái bật cửa của lên miền cửa chẳng lên miền cửa nó cứ mình cua đại lời trái tế vì bố về ai miền phần hạ cả lại ba mình trăm bài tế được thì ngày tì bằng bấy đoàn ngày tì đọc bí khai xây hà nó lúc nẹ mình cua thua đồng đại tới lời trái tế lúc nẹ mình cua thua đồng đại lời trái tế bây giờ bây giờ bà kia mà nói đòi chai tới mình thạc nóng khai và tế tế cứ kia mà nói đòi chai tới hai quả xanh bọt đá anh đứng viên ca prong bây giờ hai công tơ ná mà nè ấy tới từ viên nẹ tới chi mùi biết mai cái thạc đá ở miếng bấy đây ở miếng buồn chẳng lúc nẹ bây giờ bây giờ anh vì ngay tìm bấy đòi ngay tìm đọc phí nâng mình cua thưa đồng ná lời chai tay mà nè anh tì bà bởi trăm bách thử tới anh đứng lúc nẹ cứ tới tới của thầy dương thua cá dương miên bê sạc cám dương miên mission chẳng dừng thời tự bàn tay tới nó tới đơn viên cao bằng bó dạ bàn tay bà xanh chia mình chăm bay cái cùng tự nơi sự ngọn này không tia tới vì ngày nắng bằng bảy bằng bốn bọc đồng với đọc pi nó cứ bị giặt bị dạy nè bà roi ca thôi đồng đá thời bị giặt bị dạy của liệt dưới trong cái bẹt kêu chẳng cái bẹt kêu nó rương kêu cả là ngay chẳng kêu cả láng đời xa ca thôi đồng nà chẳng bị giặt bị dạy tích bằng bốn nó chẳng nhầm sông chun bơi lục nẹt bàn trong bàn chụp chơi miền liệp hồ chốt vừa với bàn cạ cọp chun bằng lõ đó sọc sọc bài tới bà chọn bạn được cứu con trai lang từ bờ Việt Nam phong phẩm muốn đọc mùi bà ấy thấy con chúng tôi sốc sốt bãi cả cọp đó tề và đàn tam thai đào miền bay sài ở miền bốn và con anh từ Việt Nam còn anh từ khi trở là đang ở đây tiếp và đang ở đây khi mà này ấy đang ở bàn tề bàn chấn ở chúng tôi sốc sốt bãi đó hình hình cả cọp là ở kia hai lúc này để cái nơi năm thọ đó đấy vì ngày ti mà thấy bà vì ngày ti mà thấy đo ngày ti mà thấy buồn vì ngày ti mà thấy đo ngày ti mà thấy buồn lúc này lụa là bọt đạt nhá bọt bọt nó lụa là bọt đạt lúc đó bạn giấy bị ngay tìm một thấy đang ngay tìm một thấy muốn khai phẩm bảy nữa lúc nẹt để cả đây năm thoát bị ngay tìm một thấy đang ngay tìm một thấy muốn lúc nẹt đừng lụa là bỏ bạn hay lúc nẹt xuống nhom than lúc ấy lúc cùm hai chúng lụa là bỏ nó lụa là bỏ ấy tất đặt nó nhom ọt đằng đá là bỏ ấy để lúc nẹt chọn lụa à lấy nó là bỏ ấy để lúc nẹt chọn lụa nẹt cả sản phẩm chẳng được bay lắm còn nó buông xuống từ ngọn kia hai con buông xuống từ chọn lụa ấy là nè chọn lụa đấy chọn lụa té chọn lụa lá chọn lụa một tô chọn lụa ấy để lúc nẹt chọn lụa hay lụa đặt chẳng bởi lụa mà bạn thế chung phó ấy ơi lục đạch bà ơi lục đạch nơi nóng ngay đại lục ở ban tu tì chú nát bà tu tì chú nó cứ vì ngay thì mà thấy đang ngay thì mà thấy buồn nó cứ xong ai lục nét lụa là bọt đạch là bọt để lục nét bom và thà tới cứ đạch màu về nháy là o ban đôi bằng bom bom và thà hay đấy bà chẳng đôi côn là côn nà ná và thà côn tăng vì ban chiều chuột liền rơi lục ru máu tiền đây tiền côn này nó miên điệp là hốt chôn mà chắc mà hôm nay nó ơi ơi liền rơi tránh là bây giờ liếp đôi côn nà nà bà chẳng mẹ để liên sơi hay miên liệp của cái mẹ đã liên sơi tới đằng liệp này nào tới mẹ mẹ biết tận đi ấy bà chẳng mẹ đại ca chín năm thoát vì ngày một thấy là ngày thì một thấy bốn lụa là bọc đạt đó chẳng nhìn chung phơi lụa đạt đôi là vây để lụa mẹ phong và tha tới lụa đạt hay bàn thay thời tiết bà là ồ hay mẹ đại ca chín năm thoát đỏ đáy vì ngày thì một thấy bớt vào ngày thì sam sập mẹ đại ca chín năm thoát đỏ đáy bong phổ bà vì ngày thì thấy bớt vào ngày thì sam sập trong khai của bầy nắng từ lụa mẹ đại ca nơi chín năm thoát bà lúc nẹt để cái nơi chăn thọ nó trong thai bồng bấy cứ thử bị giặt sọc phiệp tịch bà thử bị giặt nơi sọc phiệp tịch nát bong bồn nát bà bị phù tha lúc nẹt để cái nơi chăn thọ nó cứ vì ngày tìm thấy bao vào ngày sám sập nó kiệt tha lúc nẹt thử bị giặt sọc phiệp bị phù tha lúc nẹt đừng miên chụp ngư chư cắt trôi máu rưu muối cầu miên nẹt để con phong ạ cọ bà mà thử bà gì hơi của bà chẳng thử miên cao trong bị giặt sọc phiệp bị giặt chư nát bong bồn nát bà
chẳng thể bây giờ bây giờ sọc phía bây giờ bây giờ phơi cài phơi chất tục bảo đảm ở bên tên hay bọn con cũng muốn nhạc ca thông mấy đi sầm nán đi còn buồn rồi đọc vậy hay qua sầm nán cứ qua tập sạc một bà qua tập sạc một đó là khi bọc chỉ miệng sẽ còn cái nhà chuyện à bọc cho nó muốn đó rừng làm sai sầm một riêng mất bà nhà đang có cái tạm bà đây rừng cho nó nắng bà cả nó dừng toàn biên Facebook toàn biên tour sắp mưa tour tour bà xì thì ấn làm sai sầm một riêng mưa tập sầm một còn sai rồi thuốc áo rá đó trong sau trong họ bị cha sai hà rồi lịch khắp ấy ấy nắng bà cho nó nắng được khi niên xưa thì ra qua sầm đấy là bây á tu ông chỉ muốn nắng sấy cái nhẹ sẽ còn bà hà lấy nâng ở sự thi ra kia có hiện bộ bà đại chẳng bóng phố ná miền tập chất ý chú ý kia tới bóng phố ná bà chẳng bà ô cốt ná bóng phố ná chẳng nhẹ để cao chân năm thọ nắng bị ngay mà thấy cốt bằng ngày thấy bốn lụa bọt bát hai ngày thấy bớt bằng ngày xàm sắp cứ thay là sao sắp có kiếm tích bà hai lúc nhẹ để cao chân năm thằng ô kia nâng tư thấy bây giờ bây giờ bóng phố chở ná bóng phố thả lưu cũ hẹn ít mang tẹp bỏ nhóm á nơi ớt sốc không chẳng á chạy tới lưu sầm lên chạy tới lưu sầm rập chương chạy tới nguyên bằng hà chư hay con khi ông nó định ông lũi dung lô hốt ba con khi ông dung hay khi ông nó định lũi chạy tới dô sốc ạ khóa chạy tới pay chạy tới prui chạy tới miên kê chẳng ánh nâng tia chiên đi chạy tới ấy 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 sốc khổ bác bóng phố nó bà hay bà tè nhông tiết miên ở bì mốc miên bà côn phương bà miên lưu tắc xoay bà miên cả lãnh smoke khổ cả lãnh mình lo hơi kẹt nhóm luôn nơi mấy con như cái này xong này ăn sờ ăn thịt ăn lo ok sao mong phụ hơi chơi tầm miên bình lưng miên bình nhiên ấy quá nhẹ ngay chơi khai chứ mẹ lòng thật luôn anh khai kẹt luôn anh ấy chẳng á hơi kẹt nhóm luôn nơi mình miên cái này xong sao cả nhóm nơi kẹt chán nó đôi sờ bài chơi ăn thịt ăn riêng xẹt tới nhóm đô mà nơi kẹt mấy món đôi lên sờ bài lên thịt ăn riêng rất là khổ chơi tầm miên bánh hàng cao lao quá nhẹ nhảy bên tên món á bà à ốp sạc tầng lái những thứ mấy con sẽ tranh tới bà anh đứng ở một cái khác dương nơi tia trong từ khó ủ từ họ thay dương cho năm rốn hay bởi dương từ tinh tia bay một từ thứ bốn mà đứng mình lọ tê hay bởi dương cho năm thọ hay dương tinh tia bay một từ lớn nhất ấp lọ tê sắp tới tư đang ngon một đây ấp và mẹn cô sắp tới tư đang ngon một đây cái đây cả hai hay họ si ấy có ấp bàn đài hay đôi cho năm đứng nhẹ đây nên tia bay từ thứ bốn mà chụp lưỡi smoke smile trở miền tiền bàn chân vịt tình yêu chân ca tụng chân mình sơn lọ tê nhẹ khá bóng ổn á luôn nâng mà chỉ vất ở miền cây sọc cái cỏ to con to chạy tại sao ấy tại sao tiền nó quạt chạy to kìa ốp mà ha tiền nó cứ soi bị kê chỉ đồn quạt chẳng chỉ đồn quạt sạp tới chạy ở mà đai quạt mà đai quạt sạp tới chạy ở quạt chẳng bay cho nó luôn nâng ở đây miền cây sọc thế chạy ta cỏ lộc bạc về tận địa hốt lấy sẹo về tận mưa tới tiền quạt trong phơi bọc mà thật tiền chẳng lấy sẹo miền phơi bọc trong tìm bọc à nâng cái tiền phơi à sọt té rồi mới có tiền phơi màu đỏ à phơi to phơi bọc nó là nâng màu đỏ nâng ở miền cây sọc thế cứ về tận địa cỏ lộc bạc mà ở nhà khác tiệc quạt nó miên tôn một vọt chẳng tôn một vọt nó mày tha miên chẹt đẩy miên mặt trà miên say say sóc khổ quá chẳng sắp tay phần lưng đang nằm nang ở rừng ạ với chẳng miên nó cứ lấy ở miên cái đây sóc tới đây rau xi mình miên kê rau xi miên anh rau xi mình miên kê rau xi lá anh lá kê sọc kẹp miên cối cồn anh cao hay lên hay nào linh cồn bấy cao hay lên hay tầng bấy mày mai ở linh và ạ cồn anh mày mai hết cồn mày mai tiệt chẳng hay nhà khác tiệc luôn lấy ở miên cái đây sóc á và cồn lưng đây bị mục các bạn cả hai là hốt bà bạn chất là hốt cao tục là hốt hay tiệc lát đây một sóc tiết ở nơi thằng cao ngọt thằng cao ngọt nó mày thằng phải hiếp thơ bài một từ cao thấy tiệc ấy nữ trong một phải hiếp không chân tự đoàn một phải hiếp bỏ ăn bài phải hẹn tới trong một tiệc những trọng thay thờ rông tập nền bọc bẹt thơ ấy ở sợi bàn lõ thơ ấy ở sợi bàn riêng chẳng rán thơ ấy ở sợi bàn chụp chơi tế ba tăng cái bốn chân tăng cái bốn thoái nhẹ là tiệc bài một từ tồn một quạt tồn một bài hiến nó có sai là ô tề bà phải giặt phải giải hay tiệc tồn một tì pet rọt anh ấy bảo bạn về tận địa tiệt cao vì muốn quạt phải hiến tì pet cứ nơi tôi một khía kẻ bị sát hại man rót kẻ bị sát riết này bà là bao xa thiệt là nát kẻ ở đây tôi một là bao xa thiệt là nát vấn đề lớn nhưng ta đây tôi một là bao xa thiệt là nát chứng biết mình sơn từ tôi man đây sẽ cái đây sọc sẽ cái đây trong đó rồi nơi dùng tới về căn từ bạc tới căn từ dập dương tới căn tại ở về từ địa tử này anh nên cứ mau bị dương nhưng ập đăng chứng nhưng thử khai khai giang mất thôi ở dương nước man là ô màu bình chứng ta có buồn hông suối kẻ ở dương nước rộp ở kêu hông suối đây bậc cái do móc cài khay tì muối ở bên đây bậc cài khay thế bậc tiền mình là ô thế đồ tiền của bọn cháu lụt tiền nên tránh từ đây tiền mày tí pí dân thử miên lục vật thụ mừng cố vô mặt bạc kéo vô thmo granit thmo granit hay xe à xô phải cho họ cùng kia thà nâng thmo nâng tự tinh nó rộp bòn rộp mươn đô la vô màu thmo gạch á bà bàn tay nhạc lát thì vô thmo cao phô sát vô mặt bạc chẳng hạn nâng cột bán á bàn tay vô lôi trờn chẳng dương cập phông ở vệ tình yêu ở xin bán không miên lôi nát tới chẳng mai ở bòn thay phông vệ tình yêu phóng tự đô tè nát kê mai kê ấy chẳng ọc bàn thì chẳng thương mách đọc bay cài khai ở lò mà vinh hay ở lôi tỉnh
cái khai ở lò mà bên lò hay ở lối tích cứ dương ở miền ấy lồng bạc thế bọn con kia dương do yon phòng bay từ do yon phòng bay tới từ chùa bốc kia mọi người từ trong của cái khai bán rưu môi con này là trong biệt biên phương phương quang phơi không phơi ngất ấy đại dương có chôn ở trong này chôn ở trong thế bọn con thì nia chun bọn con nó chôn ở trong thế ông mà hai dương nó miền sập tới chớn hay sập tới nó bị chẳng ai nhìn đi dương bị thương phơi đại tây dương bị thương ở dương là liên bị thương ở dương cro bị thương ở dương cao tốc à lấy bị thương chỗ này chẳng dương do yon bảy từ tới ạ được phép này yon bảy từ nó cứ đánh tranh ở ở miền ấy bọn con mà chôn tiệt tiệt anh trong thứ thợ ở chỗ là thợ chỗ thái việt tranh tài mình chân doan của bảy tư nít cứ và cái sản xuất nó bom ôn trong tân thái doan bảy tư nó nhắm mắt trong phần hai chung bom ôn chết chết trong cua lương đi mà điện bom ôn doan bảy tư nít khởi nhảy nít tư trang của bảy muối phí bảy bốn thẻm của muối phở bảy nếu doan của bảy tư hà nít tư thô muối cứ cái này dùng chua nơi thì một tre bao dưới mình hạt phi để dân đại chỗ những đặt trong cả đại phi đang tới chân roi là rương đại hong xoay mâm lọ chẳng lại nó cứ nâng bị liên sạp xuống tới này ấp miên ai bom phun máu lục ba ấp miên ai bom phun máu về tận địa ai bom phun mặc cả tục ấy thiệt đấy chẳng bờ sân chụp tre dưới những cái thang không soi ăn lo thế bom phun đất chua tại doan vậy từ năng hái từ cả cọ mà với nhảy họ xin miên bàn mà với chụp chì mà với nhảy chẳng doan vậy từ nít nhom trong được còn hai bom phun thế tận tay sầm được tới đời xa tay nhom việt tây nhảy dễ ai bom phun sò còn ai bom phun hai nhom đại doan vậy từ thấy hai đấy mà đây ta mình lo à mình lo nó bay sai doan nhưng mình trợ chẳng ban nhom ơi nè nó phải đại doan trợ chẳng bom phun na trong ban phủ mặc ban phủ mà chúng bom phun chia bàn đời xa lớn miên tại pram thế nơi không stop miễn tại pram tên đây không stop nhé bóng ôn trong đăng bóng ôn chat châu không phép hay có xu nó chịu tới nhé doan bảy tư năng nhóm ăn dễ chấn nhóm dễ tập ăn năng thế nào trong bán chat châu phép chịu nhé bà chân ăn miễn dễ ấy chấn to tiền tiếp phủ hai đấy ban mình dễ chấn đòi xa tay vì ăn miễn vì miễn tại pram hay cana tình dễ tới việt vừa dương nữa vì ăn miễn doan chun bóng ôn chân mẹ nào trong bán chat châu phép nhé bóng ôn nó xong phải cho được mình phần năng nhé bóng ôn nhé bà hay bà côn đây USA côn trong pram côn chat châu phép tới bà sân chia côn chat ở lỡ do ở lỡ cứ nhông lên chiêu ở nhà na tiếng đấy của ông ấy bà cục miên tập phám mà bà côn trong bàn phép côn chat tới phép cái thằng nhông do phám cứ nhông tục ai cố nhông lên chiêu ở nhà na tiếng đấy của nhông miên tập phám bà chân ông côn nát bông phôn nát bà ở côn ở sập xà rong sấy và thằng quật bàn chiêu doan bảy tư năng háo hay quật còn bàn sập sập bãi men bà nè gọi là quật sập men đấy bà sọc men bà mình sọc con mình gì đây cứ sọc men bà sọc men bàn con gì vậy hay bà sọc con mình gì vậy đi chẳng là bom ôn trong bàn giòn vậy từ nước bom ôn có ở chiều tới bà hay Sophia Plus còn ở cha chốt thế nó còn bẹp cái tới thật trong trong bàn giòn đang prám chẳng để anh tục ở trong máu chẳng kỳ tục ao vậy hay bà sân chi mình cha tiếp hai chị ó là nó cũng cũng ní nhắc cô nát bà cha chốt thế ở lời tới bà lấy những dòng sông tu tiết lo ở lúc nét để cả nơi nằm ở rốn bà chẳng chụp cho ta đi xây dựng nhạc nằm rốn cứ lo lấy chẳng lúc nét để cả nằm rốn xông lúc nét không bánh lấy sầm nán cứ lấy bây rồi cây của muối bò sầm nán bà bò sầm nán cứ bò thân bà bò thân nào nát bò nát bà chẳng lúc nét để cả nằm rốn đi xây bò lúc nét trăm khai của bấy nằm đăng dăng mạch tiếp bằng tay của mạng kịch không bánh lấy sầm nán ngôi sớm nhạc nằm rốn lấy bây rồi cây của muối bò sầm nán cứ bò thân nào chẳng ta khai cho mặt nó nằm rốn khai bằng mũi ở khai bằng bơ của bạn mất khai bằng bay của bạn chẳng đang khai mất một mảnh nát nhạc cao năm rộng bằng phổn bà dây thằng nhạc cao năm rộng đang khai một mảnh tầm mộng bà nhạc cao năm rộng đang khai một mảnh nát nơi nóng khai bằng bay này chôn mà nó khai bằng bay đang khai một mảnh chút từ rưỡng chút tại bằng nhà trời kia lúc bằng biến trời kia chẳng nén hay trời phải cho mốc to coi trong mùi kỳ chẳng nhạc cao năm rộng còn để chôn mà đang khai bằng bay phim một mảnh lăng đôi khai bằng chẳng chẳng nhẹ để cả năm rốn cao thai một lục bạc phần ná chỗ đau thai phần bấy đau thai lục bạc chẳng cứ lục nhẹ chuốc nửa rương smoke smile chuốc nửa rương ảnh nghe ảnh ngay chuốc nửa rương pay prui chuốc nửa rương cắt tốc chuốc nửa rốt và sắc chôn mau mình chạy chóc mình chạy hỏng bạc chẳng nhẹ để cả năm rốn đau thai chôn mau smoke smile chẳng nà bạc à rương đại smoke smile nhưng mình men cướp nửa smoke smile nửa nóng khai phần bấy đau thai năng thế smoke smile tăng pi đau khai phần bảy bà tăng khai một phần lắm cứ thằng smoke smile nữa nè bà hơi à tình tâm thằng smoke smile hơi á ca nghĩ ấy có ăn rồi luôn đây ca nghĩ ấy có ăn là ọt này miên tại ốp sắt miên tại tăng nhà hàng các lau mau mình chạy chọc mình chạy hỏi lôi cắt họ say nghĩ anh nhảy nè bà sốc cướp tại một đòn cứ mình là ọt thế nè cả nằm rốn cứ thằng lục bạn về tình đi hơi cả tục tiền chẳng bong bóng thời tại phải dặn thích nè bàn khai nó smoke smile nó tăng chất tăng cái ở sầm bài ở riêng ba phần sân bà lúc nè mình ban tăng cấp chất tăng cái ở sầm bài ở riêng thế nè anh ca chân nam rôn nè anh chuột rồi bà phải cho mong anh chuột là bóng bộ thang
vì bà bạc chất phết vì anh nghe ngay phết vì smok smang phết ta hỏi nó cái này smok đó nè bông phốn bà là ơ chỉ vật này chỉ vật này thang mạch tình trong nè đang khai nó cứ cho lẹ cả đạn vui mà cứ smok smang nhỉ bóng thử ấy cô mình sợ ban đôi chất thử ấy cô mình sợ ban đôi của nó chết từ miền rừng smok smang như miền kê chẳng nay miền kê liệp po miền kê ôi tẩy tả chân gì về tình yêu trở nó đẹp xa rung tăng chất tăng cay và căn đời cô chồng hồ nát bông phốn nát bạc và căn cô chồng hồ ban rừng môn tích bọn mình bật căn cô trong họ bàn rừng ngon tên này anh mình để sao lấy chất lời cài cái chút bà chẳng nằm rốn đang khai smoke smoke nè bà ô về tình yêu bà mình sẽ lo tết đó có ít nằm rốn bà kẹp trông mà à dương của bà smoke smoke hay à nè để nơi chung vinh luôn nâng mình bắt đầu cầm lắng chất ở dương thế vừa đặt prút kia màu thử bạp dương prút kia màu rô rương dương prút kia màu chẳng anh dương prút kia màu đơn tia dương ô về tình yêu nè dương cài nằm rốn nè nhầm pháp nè kê miên tốc kê miên lòng bạn nó khóc ba là chăm rôn khóc ba nhẹ chăm rôn nó ngạc bà chui kê nó sẽ ai ở kê dò xa bao kì còn tay bà sân chìa dương cao chăm rôn miên tục miên lòng bạn miên thay miên rui đời hóa ngay nữa nè miên tê và đa ân prom nằm ở chui dương thế với tình yên á sân lạch sao tạc tạc đây bà kê miên tục dương chui kê còn đây bà dương miên tục ở miền á chui thì hỏi thay em thành kê mẹ tê điên dương thế kê điên dương tất cả con dương này dương chui kia tăng bị môn mau nó thở kia hơi đó vì miền côn mỗi anh nhà đời anh chui với ọt thế chui ấy đang ba mắt trong khỏi là liên ọt anh cho về tình yêu nó xong bình con mà có bóng lùi phía mỗi kia mà ơi đây chẳng mang tha về tình yêu này nè cao chăm rốn chôn mà bao khai em vậy nhưng mà trong dễ trở thích cứ về tình yêu mong này dì bị thật đang khai bằng vậy cái thả chôn ở khai bằng vậy về smoke smart vì mình từ smoke smart nào với về tình yêu mong về cao tục mong nẹt lắc cao tục tăng vì ngay nhưng ta hết cuộc sai khai bằng vậy ấy chẳng cao tục tăng vì đang khai trong khai bằng vậy trong khai bằng đang khai bằng vậy nhưng mong mấy cứ tha về tình yêu này bà chẳng người điên thừa tham ăn thì dùng khoát hết mấy nẹt cao chăm rốn cũng xây chui cái bếp bờ miền lối chạy thì anh thấy cũng chui cái tiết nè ba cùng cùng dồn một dồn một bếp dễ bị tranh một tranh một tranh một đọc cái anh ở lối nhà nào chui tranh sao chẳng về tình yên tính nhá bọn phố nó nẹt cao chăm rốn xong chung pơ tìm đào mà mượn lô cái thiết tam thai hẹn xa thế phủ nẹt cao chăm rốn là ổn nè ba phần tay bọn phố thử biên sang khấm nó nhầm xong chuẩn bị chun thà nè ba nhầm xong chuẩn bị chun lúc nẹt thà tê và đá mình tục lơi ơi mình đưa lọ ba đấy tê và đá mình tục lơi ơi mình đưa lọ ba cái chuyện này bà chẳng bong con cùng thấy nó tê và đa mình cho dưới này bà chẳng dương nứt vào con tê và đa nè bong con á bà cao chẳng còn phe hát sải thay nó mà rosi đọc nặng khó vô lui từ cọc nơi không đấy của sao mày muốn bị ở tận địa kia chẳng vô lui từ cọc không đấy vô lui từ cọc không đấy vô lui từ ở kia chạy bà pe là đang tập trung vốn mới lui từ cọc không đấy vì hồ từ ở tới thử làm thử sạt thấy sạt ấy pon từ ở tới cặp bơ ấy pon từ ở tới vô từ tục bạc một ở tới thời à lui để chụp bẹ kia nó kia ở son tới chẳng cho lẹ cả nặng về tận địa vệ tình yêu hãy cứ nơi thật thơ bông tiết còn là đạc bạc lộn mà đóng pi phoan ẩm còn tại đạc bạc lộn pi phoan ẩm nóng ẩm miền mà hộp ấy trái nhá ẩm miền có nàng có đám xí hay xí thì chồng có nâng tập chỗ chẳng do chồng có nâng tập chỗ đạc bạc hãy sẽ thấy nó là yếc luôn có phép phép stress mà xa phút thao bọn ấy nhóm cả nát tôi bèm cũng khai chất bọn ná khai chất bọn mềm tên tờ bóng nâng ná hẹn đi bằng khai chất bọn xua chừng cả vì muốn khi ông cả nát nâng miền ná bán ná đi chùm ra ná hãy đòi bây giờ lấy nó trong cạn ná về prai tới chơi cờ với nhỉ hãy chẳng bỏ ống xong thì miên chẳng hang phần đất à lấy nó miên tới trồng có bài đăng trồng có tập chỗ đạn nó bỏ ống lục tập tua vô được ớt trong yên nó bỏ ống cùng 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 cấp nó bỏ ống tập tua vô bán còn tập tua bỏ ống tập tua bán bán tập tua thế phần tay đi chơi chặt bom bọc nhom sẽ thấy nó dễ đẹp và bột chẳng và bột luôn miên bị tua to bên tham tới lục capi a capi tạt thang cốt nơi chia chia mình đu hết sầm lấy tu tua được phật á miên lọc bọ đạn chẳng hạn đặt ba thái phần ta ở miền mà nút đây chỉ côn là thoát được bệnh đó hay chắc này anh miền sạt thiệp phần nâng hay này anh miền sạt tại ở đây dạng một côn do mặt đã hay mình một côn đã đo để thoa hết á này anh cua đặt tới đà chẳng quạt có sập lái quạt đặt tới bởi tre thà này bốn nâng xéo tê và đà thẳng phù tê và đà nâng kề cái côn cái trái ruột nấy được không tre sải thấy nâng khlong thuyền tị buồn phù sải thấy nâng kề miền khlong thuyền bằng phấn là bằng chôn vào tre kề chẳng khlong thuyền tị buồn nó sải thấy ở tê và đà kề đây lần nâng chẳng pê đá pê thì và bột nâng ấy lộn thì môn riêng mà đặt bàn lộn từ tua pi sẽ thấy nên thử cho các thông viên này chẳng thong đá tại pre đá cắt tê và đá thử non côn non chạy cho hàng anh nơi lư bị lư ở pre đá bị khổ bán này chẳng tê và đá nó ở tại pre nó bằng ngay máu pi pon ống cái tới cho về tình yêu na to pre tới bát à cho hay lang từ vinh hay bao máu của ông tranh cho tiền chẳng khăn pe có tới trả lúc sẽ thấy công thành coi được trong trong sẽ tới máu prop máu lư của tê và đá kia bên phần lư nó máu pre tê và đá mỏ mà phép sẽ thấy món thay lục sẽ thấy ấy là món chọc thợ bốn chừng nguyên nâng xa mà nặng cột đông nâng ấy từ thợ bốn mũi xa mà nặng cột đông nâng thứ ấy tiếp ập bình trao từ món nâng này thôi nhé càng từ thợ bốn mũi xa mà nặng cột đông càng từ khó chọc thợ tách chẳng tê và đa nâng miền lấy tha trong phòng bay cùng vạn pre sa ma sa am put nâng chừng nguyên sẽ thấy nâng thay cùng ai thợ bốn chừng nguyên tiếp nè anh thợ khi càng từ khó đấy khi càng từ về tận đấy
còn tay không chặt nó bảy bạn nó làm bay ấy cầm oi luôn cầm oi bỏ ăn nó đai trôi mất tiếp bởi sao ấy anh nơi bị lơ không phía về một bạn non côn non chạy trong chẳng tới phải thốt có chạy rồi còn tay sẽ thấy ập chứa nó nghe này anh công chơi tới một bay một bạn dưng á dưng thơ bốn dưng biên dịch đây chỉ ăn lá chỉ mui nâng pre sama sang phút anh công chơi một bay bạn tê và đai chắc bị ngay nhưng tới rơi của bạn chân bị tẹt nhom chẳng tê và đai nó lừa đặc biệt đánh những cái lấy anh đấy cũng chăng chăng non côn non chạy chăng tới ở từ chăng tới ở tới về từ nia từ sông là đánh tê và đá thay là sao pre mà hát về từ chạm bài thay tê và đá thay là sao với anh từ sông tê và đá đẹp sao với anh tê và đá đẹp sao với anh thay tê này anh làm thông mấy này hiên chua cho mấy bộ bốn ủa bộ bốn nhưng sao từ nẹt miền bốn á mình ai chua cho mấy bàn tết khi ông mình hiên chua tết để khi ông chua cái lô lừa đó bộ bốn thay ở khi ông tết khi ông lấy bàn nơi không vang nó tiết miền cả lạnh nơi đôi này anh tết chăng tới đau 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 chưa phải nông ấy kê miền kia nơi từng ở tê và đa nó còn miên cả lại nữa chẳng của bạn về từ nít từ sông tê và đa đẹp xa về từ chát tê và đa đẹp xa về từ chát tha tê chui bàn tê chồng đăng tê chẳng tê và đa ấy miên từ xuống miên từ xuống đặt tê và đa chẳng buôn đặt tê và đa chặt cả lâu cả bàn chẳng họ vững từ lo chuột đặt tê và đa chẳng buôn miên vì đó là hạn miên ấy đứng từ xuống tới tê chồng tê và đa đẹp xa từ chẳng buôn bật mép con nhà ấy đứng hiền hiền từ tha ở presama samput nữa chẳng vơ này anh nhom đăng tê mình hiền chui tê vô nó lư đó presama samput lư đó sẽ thấy đinh chồng mình ở trong bàn can tê và đa chẳng buôn tiếp chẳng miên nhom chui bàn tê này anh tập bưng và ân tới sạc tê vris đặt tê và đa từ họ vẫn từ thoại cùng sạc tê vris đặt tê và đa sạc tê vris đặt tê và đa xua tha thấy miên thấy tê chồng thôi nhưng pre với chờ tao máu của bạn cho bạn láng côn chạy của bạn lấy miên từ pre sẽ thấy khắng lên ở nơi thêm mấy tế bàn nơi bên chẳng sạc tê vris kê còn thả bà này anh chẳng đời vĩnh sưu thế này anh tới tới từ từ chui ở sẽ thấy nâng tới à lôi cặp đại kê chụp vẹt của mát ở kia xong với nhỏ tới nè hay à miệt vẹt đại sẽ thấy nâng hô thử trầy thử ai bom nâng vô mà xong sẽ thấy vĩnh tới bạc bình thang tới à nâng kia ai nơi vĩnh hai chẳng tê và đàn nâng có chồng tới tới và tôn chất nhẹ xong nẹp hút đây chụp vẹt lôi sẽ thấy nâng ai vô lối từ xong sẽ thấy nâng ở tới hay và tổ mất tê và đàn nâng có chồng tự đọc bàn sẽ bọc nâng từ mưu à miệt vẹt đây kia lịch xong phơi tư ở bọn chân nam trang màn nâng hơi nâng à miệt vẹt đây sẽ thay nâng vô tất bạn nâng có bổ mô đặt bình thang ôi tê và đàn ôi sẽ thay nâng bình tới chân sẽ thay nâng có ôi nâng tới thả lời à này anh nâng bình tới trong bàn chui anh nhúc đời côn này ca chui ôi nâng à ôi nâng tới chân sẽ thay nâng miên bàn lượt môn tiết đời sái à tổ xong bắt đây kia lịch xong phơi ở bọn chân nam vô màu nâng bổ mô vô màu đặt ơi sẽ thấy nó bình thường tới chẳng sẽ thấy nó ban lôi ban biệt ban phép bởi sao ấy bởi sao côn này cả vừa bồn chẳng dương chân nam rốn dương vừa bồn tuộc bây chợ bồn biên toàn đòi ơi phò và đói tích tiết bồn đang đòi ơi phò nó vì miên đối à nà thật bình thường sẽ thấy nó không rương bè xa mà xa một chất tuộc bây cro giang mất của nơi thật thực bồn đai nó đọc nạ thuộc tệ à hà tập á thuộc tệ à hà đây là ố bồn nấp á lấy xếp tay màu chồng có cái tết bồn chồng con tập chứ đúng mà chú ở miền cạn đấy mình tập tiết mà đời xa xì à cạn ở tới bên đời so là tập nhớ ở tập đặt bạc lâu tiền chẳng thấy nhân chân nhẹ cao năm rôm cũng ăn sập bồn chấm đấy nhẹ cao năm rôm ở ăn sập bồn chặt tê dừng thôi bồn chẳng lại nó tụt bồn toàn ai phò chẳng đây khơi to tiết để tiết bồn ai phò nhẹ cao năm rôm nên cả lạp trái lo miền bà mà ở bên nhau chắc bạn không dễ thành nhẹ cao năm rôm bị chui kê chở hai anh em bán phò cũng ăn tôi chắc cũng ăn ở sầm thâm tê tiết tới bồn mọt đó này anh miền đường bán đường rít đường trong ra này chẳng nẹt cá nam rốn chuột rương smok smart đang khai ảnh như ảnh ngay nhỉ ủa của bạn về tận này chẳng ở bị chuột tới chẳng nẹt cá nam rốn bà vì ngày tìm pớ đo ngày tì đọc mùi bà vì ngày tì đọc pớ đo ngày tì đọc mũi cua không liệp cua không liệp chẳng bom ốt ngon thì đấy là phụ mà chúng ở nam rốn vì ngày tìm pớ đo ngày tì đọc mũi hẹt ấy bàn cua không liệp bà cua không liệp nó cua không liệp nó miền này dạng bạch chẳng trong từng bộ sai chụp dẹp luôn nẹt thá vì ngày bắt đầu ngày thì đọc mỗi cuộc nông liệp nâng dương nâng miễn kế liệp po chẳng nãy hơi cọc đăng đo dương bà riêng nâng về biên du ấy riêng nâng về biên du ấy kế chẳng nãy dương du hai kế rủng lô phòng biên dương du hai kế thơ ba dương du hai văn tay dương không biên ọc ca nơi không ca bọc sải dương ở miền là ca nơi không ca bọc sải thì sao dương du ấy kế khăn dương du ấy văn tay dương ở bàn bọc sải xếp tên trả lo vì ngày bắt đầu ngày thì đọc mỗi nâng à cua đại kế chẳng nãy à cua đại kế mơ nghi dương à cua đại ấy nâng việc tờ bán đồng năng đến việc lứa đó thả lửa việc lứa đó nét để khăn chiên dưỡng chân nét để khăn chiên dưỡng kì khăn dưỡng á chân kì hai dưỡng tới đây ơi kì hai dưỡng tới xua nó không thả nè anh hai tay bàn này anh thương chân hai tay bàn này anh thương mình là ô chân anh chân bảo bê dưỡng chân dưỡng bàn đáy dưỡng có bán bộ ạc rạp dưỡng có bán riêng rốt dưỡng có bán bộ sẽ thả nổi rương nâng viêm mẹn chân tế rương nâng viêm chê mùi chân tế thưa ở cua nó mà khai tới chỉ liệp cua nó kê đằng dưới cua nó kê chạ rộng mua bằng cạnh dưới cua nó kê liệp qua dưới con tát đòi pê này đòi pê để dương kê hai dương tới dương bộ sẽ tới việc bằng đằng vì so tới máy thời dương miền liệp kê lên sọp dưới dương bàn liệp từ tuần màu bình chân nẹt để cao năm rốn cứ vì ngày to đòn ngày đọc với cái thằng cua không liệp cua nó bị miên con tát bị miên liệp nơi không cua nè chân là bảo công miên cua ở miền liệp này mẹ đấy
chăng chăng cái riêng nhung ưu tiên hoa chắc ưu tiên hoa ra lúc nãy thử kê chẳng nãy thử kê liếp quá thử kê muốn bằng cách nơi cả lãnh thử cá nơi cả lãnh rộng xí rưu mũi có thử nạn lưỡi kê sọc gì còn tay thử nạn lưỡi đăng thả dương nó khó hết đăng thả dương ớt đăng thả dương trái đăng thả dương khó chăng kê chạy nông bích nạn lưỡi khắn hai dương tới sợi ai tới sợi ai xếp tay dương bàn sợi ai dương bàn riệp rộp tức nạn lưỡi đăng thó ở đây ớt thọc không anh hỏi đó thì chuyện xó chưa kế chăng có chui sọc rù dương dương miên liếp biên chê tà lọc máu mà vĩnh chân vì ngày phát đoàn ngày tiết đọc mỗi miền khu không liếp của bài nâng liếp bài nâng chân chung phát đoàn nhạc cách nam rốt ở trường ngày cách càng nghĩa bàn chụp chết bàn cả có bàn hên bàn sắp bái bàn rịt rỉ hay vì ngày tiết đọc muốn đoàn ngày tiết mà phải bách nhạc đại cách nam rốt lụt là bọc này bà lụt là bọc này hay chỉ lụt đầy đa cháy ưu tế hoa ra dưỡng nó vì ngày đọc muốn đoàn ngày tiết mà phải bách nâng cao phí tài ông khai nó phải chụp rương smoke smile phong về miền cụ phong về miền liếp phong về đọc sẽ ấy hai đến xếp tới chôn mà đó ngày đọc muốn đoàn ngày tiết mà phải bách dưỡng lụt là bọc này chắc ăn là bọc đầy dưỡng trăng lụt cái này trăng lụt đây là bọc lụt mà nẹ luôn tỏ vì ôi ơi vì ọt đây vì xe hai bàn dưỡng lụt dân nẹ cao chân nam rốt xe lôi dằng mấy cái đói ọt lôi bong tình yêu kia cái đói ọt lôi xong kê cái đói chôn mà đó ngày tiết đọc muốn đoàn ngày tiết mà phải bách dưỡng lụt là bọc này chắc bàn lụt là bọc này cứ nâng đọc sẽ ấy đến cách ca nghe xem bàn đôi bầm nón phong bạch này bà chẳng đọc sẽ ấy bán này đó cách ca nghe tôi cách ca nghe thông mấy kỳ dân đọc sẽ ấy bán này chẳng khởi vì đọc sẽ ấy hát dân bàn chụp chơi màu vinh chẳng vì ngay đọc muốn vào ngay tìm mà phải mấy dân đọc sài chảnh bà dân đọc sài chảnh nữ rương rái tiền lái tiền buồn bà trong khai miền nhạc tị bấy trôn máu chùi dừng miền nhạc tị bấy trôn mà chùi bà chẳng này thay dân của bà hát dân bên tình đi hát dân xe hay tụi bây dừng luôn đây đặt luôn ở bọt đặt nên dừng đó sẽ bàn tay mùi kia đi chẳng càng nghĩa bọn dân thử rèn xe hay càng nghĩa bọn dân thử bà chơi vậy chẳng này trong khai phòng bấy nâng miên nhẹ tị bay trôn mà chui đừng miên nhẹ tị bay trôn mà chui nhẹ luôn mẹn bom ôm mẹn sạch nhất nhẹ đó tới kia trôn mà chui thì lô kéo lôi dương cháy thì lô kia mò xạ ca bị nị dục cho mùi dương chẳng kê nâng chui dương ạ à. Bà trong khai phòng bấy miên nhẹ tị bay trôn mà chui dương thôi ơi mục là bó ca nghĩa để dừng rèn xe nâng thừa dừng xe nâng phải tới chia lên xe thừa dừng cả cốc thừa dừng miên liếp miên chơi mà mình chẳng nhẹ là ca trong khai miên nhẹ kê mò chui ôp thăm quan trâu sạ cá chui để cây càng nghĩa bao dương nước ban mà ó cả cò mà mình dẫn hai ấy bàn nhom tia ở nam rồng bánh nhom chốt nơi rương đại chỉ rương bất không sao máy put the bot không sao máy put the cá cứ trồng trong thì dây khác cả thêm bơ ó bao dương cứ viên nâng bằng sạp sồn tê viên nâng chui ở dương này khai nào mình chẳng nhẹ để cả nam rồng cứ sồn lục nẹp cùng click không bánh đế bây giờ nói cây cầm muối hơi lục nẹp đặt ปลาปอสำนักปลาปอเท่าจังไงใครผมใบนี่กูเปียไอปอเท่าในบ้านเฉินติ๊กคือยื่นหนึ่งบ้านจุกเจยยื่นหนึ่งบ้านที่จับร้านนี่จัง trong thái nhưng đừng miên kê chui nhé chẳng bong bong cả trăm rốt không ăn liệt sầm nắng liệt bầy ổi cãi của muối bà đây chỉ liệt non nơi liếp liệt nơi non nơi sầm nàng bà chẳng chung po ở bàn chục chế chung po ở bàn sầm rán rung rướng chung po ở bàn lõ đôi bầm nón phong bạch na bọt on lục nẹt trong bát sông tu tia chia bằng tó đo lục nẹt để cắt đây trăm mà sành bà lục nẹt cắt trăm mà sành sông lục nẹt không ăn liệt sầm nắng thì liệt trăm rồi sai trăm bốn po sầm nắng po tắc rồi bà lục nẹt cắt trăm mà sành sông lục nẹt không bắn lệch sầm nắng cứ lệch pram rồi sai bốn hai po sầm nắng cứ po tắc rồi đấy bà chẳng nẹt cao chân mà sáng không bắn lệch bèo mỗi sai bốn hai po sầm nắng po tắc rồi từng ở phía rìa sài đồng bào lục nẹt nơi không khai bồng bấy đang khai chôn mọt đó lục nẹt để cao chân mà sáng bà thưa ấy mỗi bây giờ giải của miền kê chạm chạp cầm hậu bà miền kê chạm chạp cầm hậu nát chỉ bị sai rương sai hà chỉ bị sai rương sai hà bong phố nát bà rương sai hà nó cứ phải giặt miên kê chặt cổng hốc bởi sao tài liệt thì xây bò dương ní nhạc cao chân nằm ở sáng cứ trâu miên nhạc tì bấy chôn mà chơi trẻ nơi bán khai cổng bầy chẳng nhạc đại miên của quân đây rồi có hói nhạc đại miên xong xa có đói cứ lục nhạc nâng ai phải cho múc nâng rương bì gián sẽ bị áp lục nhạc đại cao đây chân nằm ở sáng rương tì mùi cứ sai hà và bò dương nâng trâu chuốc nơi rương thật cổng bọt bàn đây tham đây cụ bò dương mà miên giặc đây smart trăng chỉ mùi dương trời thật bọt dương từ đó nẹt mày ban đây khác đừng miên nẹt tị mấy chôn máu chuyện trẻ bà chia mà nục say trời đây bò dương có bắt từ lùi miên say nhí khẳng thái hay bà sân chia mà nục pro trời miên nẹt bỏ tay kem mà chọn nằm ba âm dương để lý chỉ tí sợ lá nhiều bò dương chắc nẹt để cao chân mà sáng đang khai chôn máu đó lục nẹt đừng miên rương bị bắt sai ha cả lại bị bắt sai ha cả lại nó cứ sầm tay từ lương miên một con chôn tị mấy chôn máu chuyện trẻ này không rương sai ha gì sẵn sàng dưỡng các bậc chất dưỡng từ miền nhạc mấy rư muối nhạc mấy nâng mọc lăn dấu nhạc để chỉ tí sở lãi nhờ bỏ dưỡng rư muối dưỡng luôn ai nâng các bậc chất đấy các bậc chất bỏ bốn tờ rô nhạc mấy khơi nhạc bỏ tay lõ chiến rư muối có tam cùng nức lên lên mùi kia thừa dưỡng đến tờ rô nhạc bỏ tay chẳng nhạc để cao chức năm mà sáng đàn khái lúc nhạc nâng trớ miên kỳ chập cùng hốc hơi nâng trớ miên bị bạc xài hát hơi có trớ miên nhạc tí bấy chôn móc của cô có cái này không đường gì chẳng nhạc nào để cao chức năm mà sáng à xa mưa đây tích kỳ lô đây trong biên giới nó cho chứ nhà na để cao cha mà sáng tam đang và phân tích kỳ lô từ lui chat lui ấy chỉ mới sai ha phải sai ấy à đang bị thua những tịch toàn cái tham mà nước pro miền tây chỉ đường thon mà đá bàn tay bờ mà nước tây có bắt chân mà nước pro chỉ rương bàn thon mà đá bàn tay cái mà chỉ mà nước bên đúng chữ chặt chữ chặt đôi từ khôi đôi từ kia đấy ba
kê miên nè anh miên sấy nè anh tha đương thon mà đai chẳng mà kê miên phổ với nè anh kết tham bạch đai chẳng mà nước na có miên ca chư chấp đai chẳng miên ta ca smart trong cho mũi kia tê đường hạ tây ta ca dương công kết phần tay đường tay chỗ món đấy ca bị món này anh toàn chụp anh toàn chụp anh miên đường ấy có miên tới anh khoảng phần tay chấp bị bên nâng tới prom now on khởi bị dương ban riêng ca cho mũi kia thay cho cụ song sa nâng kia dương thời tay ao đầm lại kia smart trong cho mũi kia công có bạc kia ai phần sân chỉ có bạc kia nâng khóc quân là thôi mình tha đấy cái mọi chuyện nó khó khăn là thôi nó là bị sập tới chặt chuyện nó khai thì chỉ chôn đá mình miền phết pro cọ đầy bạn này tha phết tì bay phết tì buồn anh chẳng tới cầu chẳng tới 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 đã sợ ơi anh chẳng tới bạn chẳng lúc nét bây giờ bây giờ anh tích nát đang khái lúc nét đừng miền bị bắt sai há sẽ đẹp lúc nét đại ca sáng mà sáng phần tai sông đại ca tu tiên bọc nhom nó bị sao là liếp với cùng mọi đôi cá với cùng mọi miền cá xua và cái khi chúng mới đây mà phun đôi sa cá phải chán hay bà nét bị bay nát chôn mọi chuyện sẽ là không cua sa dương sông mọi bò việt chỉ ngay bị nít sao sông tới bà hay bà sân chỉ ở đây bà sân chỉ ở phun bao dương nó bị miền tây miền ấy bay về thơ ma dương mình sẽ lan dương rốt chào dương có bọc chặt dương ấy nó cứ dương ai chui bàn bò phun nát lục rùm hai chúng ai chui lục nét bán lục rùm miền cầm sai sạ sệt cầm muôn sai sạ sệt đang ở đây miền tây ở đây rốt chào ở đây tơ na cả đó liệp vào bên ngoặt lướt vào bên ngoặt cơm chăm xăm chăm chú ý liệp hết vào đây sợ anh dương vinh hai bởi dương trong này vào đây dương đặt ở chọp chật chọp mệt trây cho mùi dương thơ ở vây thơ ấy ban lõ cho mùi dương mong ôn cung mấy cứ xua lễ dương miên tật ọc nhì chmồn chẳng tật ọc nhì chmồn lên cứ chui dương bán dương miên tật ọc sầm nhạc bó rõ dương miên tật ọc sầm rẹp sạch trách chẳng dương bánh nơ rụ riêng cái bằng dương tết vào đây và con dương sở lãnh kia hay là ọc ơn cho mùi kia hay cầm muốn sái có xa sân tết ưu tiên hoa thang dương cư chiên để đi đà rô xì bê điệt trai ấy chẳng là dương miên cầm muốn sái miên ấy liếp tức hơi ấy kia sở lãnh ấy chẳng tức kia ai lôi thiếp ấy dương trở dương miên chùm nô lên chẳng tây hay bà sân chế bóng phôn công mùi lúc nẹ trong đây sở lãnh hay dương chuyển nẹ lụ đô rô xì chuyển nẹ lụ online chuyển nẹ dễ cách ca nghi ấy à nâng có liếp tới có miên kê sở lãnh kia đất kê chô chật dương đài ná bóng phôn nó chọc ban chạp chô phê nhỉ bằng nâng ấy trẻ về trái ấy chẳng là lấy đám khái nẹ cao chân mà sẵn cứ chuốc nơi rương rồi nhé rồi nháy thử kê chắp công hốc thử kê ai rương ai mình lo miền mẹ tí bấy cho mà chỉ trẻ nơi không không nơi không của xa dương chẳng xong ai dương tự ở kia nâng miền ca phải dạy phải dạy bằng tích bông phô nát bà nơi trở lọt ngay nâng mẹ cao chân mà sang nhá bà xong ai bầu viên chia ngay tới hai mẹ cao chân mà sang đó đá trở lọt bị ngay tim muốn bà trở lọt bị ngay tim muốn bằng ngay tim đọc bảy trở lọt bị ngay tim đọc ở bị ngay muốn bằng ngay tim đọc bấy mẹ để ca nơi chân mà sang nhá lang bông lang sắt lang thắm nát lang tua nía tì bà lang tua nía tì nát miền liệt bà nắng không và anh chẳng kể tháng mẹ để cao cho mà sáng trở lo vì ngay tìm phẩm bốn vào ngay tìm đọc bay khai phẩm bấy nước lục nét đừng làng tuôn để tí làng bông làng sắc làng thẳng nặng ủ thì họ này dương là lớn dương cập bông tái dương cập bông tái thôi cả thẳng nặng dương du hay ông lái đấy chẳng sẽ tên trở lo đang hay muốn đang ngay tìm đọc bay nước miền liệp chốt cứ làng bông làng sắc mà chẳng cả na thì dương làng bông làng sắc làng thẳng nặng làng tuôn để tí cứ ô tô mà tích vẽ khai dương có làng này mẹ nét bông phồn ô tô mà tích vẽ khai dương có làng này chẳng cả na từ làng hái cứ lõ hái cứ miền liệp cứ miền chơi hồ trò này chẳng năm mà sáng thì ngay tìm bốn và ngay tìm đọc mấy cứ dưỡng lãng bóng lãng sát lãng thẳng lãng tuần tí biên kê chú biên kê tử dụ ở đoạn bằng chẳng lõ bộ phê thay thá hay có chụp chạy đài nát bóng phô nát bà hơi nhẹ đại ca năm mà xanh đỏ đá thì ngay tìm mà phê muối đo ngay tìm mà phê trăm bà thì ngay tìm mà phê muối đo ngay tìm mà phê trăm lúc nhẹ đại ca nơi năm mà sáng phải giặt mốt phải giặt có phải giặt phía xong đây nát bà cùng dây ấy ở về trái đăng rương ấy có đăng trâm đăng tới công như vậy và giặt miền rước đầy xa mọt và cái thai và giặt ngốt đầy xa mọt á và cái thai nghiêm chiên sau đây xì chị sẽ chiên đầy mọt tàu tì chẳng kẹo dứt đăng đàm cơ tới và kẹo dứt đăng đàm cơ tích tới sẽ mẹp lúc nét để cao chân nằm sáng trở lại vì ngay tìm một thầy muối và ngay tìm một thầy phám khai phẩm bấy lúc nét công như vậy chẳng cà na lúc nét đi dây chẳng cứ lúc nét đừng miền rước tới cái chặt tổng hốc tới cái chặt tốt ông đồng nát tới miền rước để xa mọt và phải giặt miền rước để xa mọt á mình tha rương cu snai mình tha rương đây và phun mình tha rương xây cả đói cứ thời tay miền ca prong pro giặt bẩn tích sầm nhập lúc nét đại ca đây chăn nắm mà sẵn và phải giặt nát bóng phun á phải giặt hay phải giặt tiết phải giặt miền rước để xa mọt dương chắc bóng phun thời miền ca prong phải giặt tích nát nhẹ đại ca chăn nắm sẵn trong thái nhẹ ca chăn nắm sẵn phải giặt bắt ở đó bỏ phải giặt bắt robot nát bóng phun á bạn chắc nhẹ đại ca chăn nắm sẵn trong thái pro giặt bắt robot bà phải giặt bắt đầu bắt nó bong bóng nó là bắt xây cái đó ôi thì chưa bắt trốn phần tay lột phần nóng kê bàn tu tí tăng cơ mà chúng lột thà là bắt để thử bắt nó là bắt để nơi chất luôn tì muối lôi cạn bia prác tì phí xong kì đẹp prác miên tu được sắp tay miên công chủ tớ tì bây diên chùm nít này không cao thua đóng nào lôi cạn là bắt thở phé rưu muối có lan một tố xịt lâu lúc nét thử tay miên ca tốc đặt ở bàn trâm tay bấm tích hay bàn đôi trong tết cứ đừng miên ca bắt bóng lại và cà nà mùi hái xâm nhập lúc nét để cả nơi chân nào mà sành chẳng lúc nét đại ca đây chăn mà sáng xong lúc nét không mất lên sầm nát lên lên phía mỗi sai muốn bà lên phía mỗi sai muốn po sầm nát cứ po tập rối lúc nét nâng tập tuôn ban đây liếp tập tuôn ban đây cháy hay lúc nét hết lúc nét đừng ban cả cốt lúc nét nâng tập tuôn ban đây ở vách đây chỉ tìm bình chật hay phải dắt trong khái phải dắt bắt là bỏ chân trong khái cùng vách lúc nét thời khai đã xa thọ là bỏ toàn luôn đấy bà mình men che tài và hai thế
bị máy ra và hết bắt project cùng nát bà chẳng kể thà cậu bấy bắt bàn thưa là bón chất của lót bàn thấm phần liền chẳng phê đại cậu bấy con bắt thấy thưa khẩu thưa là bón thưa ấy tục ở trong tay thưa cao thưa ấy tự ấy phải dắt đây cậu bấy bắt thấy bàn thưa là bón là nó không phải dắt bắt thấy thưa đại tiết bà hãy chẳng này nè để chất của lót chất ấy nó phần liền hai tới cùng chạm chất của lót chạm phần liền vì hùa phê tự hại.